O le viinga I le tamā, le alo ma le nganga Paia. O te vivi atu ia o Iova ma lo uloto atoa. O te tau atu fo I o vavenga uma. O te whiawhia mau oli oli ati oe. O te pese lava I lo swafa le sili sili ese. Tusinga ma manatu o le fatu pese. Sa whiwhinga tā vita. E whaamatala I le lofa ma le anga le leile tua sa malutia ai lona soifua. E whaapenala ngona I le neitai au tātou ma leifua mai le whangunga lofa le tua. Sa le tuli moe lava le tua sa malutia le soifua ma le ola le nuu. Leo tātou maua le nei Fesolaiga whiwhia. Vele lo leo vai e whai mafonga Faafeiloaiga. O le taitai le neitai au. O te whaapea tuai le swafa man malo Iesu keriso. Talofa, talofa lava. Faafeiloaiga atu I le taitai au Pastor Willie Papu, le whalitua I atiana ma le nofalo. Whaapea foi le au tusi o le ngā luenga, Alii, ia feta maspau, le whalitua ma le ainga. E le ngata I lea le teu oloa, uitu I alangi, Pastor Atatan Vasa le whalitua ma le ainga. Whaapea taitai mtanga luenga I tua fia ma le aufai ngā luenga Paia le tua. E mautofi tofinga ese le tātou ngā luenga sa mo tutotasi. Whapea au sisina o le tātou ngā luenga I tamām tina matua. Whapea lau talavou walo ma whanau. E le whangalo ina fo'i usua malo a meise le atunu pele sa moa o mwhai o na maua mai le nei ala ea I le nei tai au. Tātou te vi whaatasi ai le tua. O le mātou talo vailu tusa so tātou manuia. I mwhai e on fo'i le vi inga I le tua. Masi tia lona suafa. Tātou vivi I le tua. I vivi inga mal pese a mataina ile nei SAUNIGA. Le Malologa Paia. Sophie
Whātāle whātu le mamalu o le tātou e kalisia i le nei tae ao, Amata mai Amerika, solo mai ai Hawaii, Samoa, Polo Masawai, Tutuila, ia a Mese ia New Zealand ma Australia, whapea foi lalangi ato o lo Faafofoga mai i le nei prokalama i le nei tae ao, whapei o na tātou iai. Faapitoa lava le nganga fie Faafeiloai atu i nei o tātou uso, mai leitu ainga ma leitu ainga o lo whanolongo i le nei prokalama. O le tala le lei e whawavau o lau tūle o le tātou Lesona i le tae ao le nei. Ei le tala le lei muli lava. Ta ua le tuspaia o le tala le lei e whawavau. Sa fetalai ai Iesu i le lava a Feau, ma te ielu sulfa, whaupu sumafa, e tala ina fo le nei tala le lei o le malo i le atu lau uma, e whai mamoli mau inu uma, o no o mai ai lea o le ngataanga. O le tala leina o le atatu su whatasi e le nei tao, e ala i le fionga le tua. Au le am teina la tatu su ngala puno mai tu wao, o le au whaia tatu talo. Lo mātou tamae o i langi Faafetai la wa fionga, o ele tu ua i mātou e mātou oti au no ma se au wala e te ina ailo mātou whamoe moe. O e fo ina mai lau upu ma la wa fionga, ai le ngata i lea o le anganga Paia, o le pelu, whangaina le pelu o le anganga o le tispaia lea. Whamatala i mātou o mea mātou te le malama i ai i lo malo, ina ia SAUNIGA i mātou ma mātou whanau, o le naso tele te fio mai ai. Mātou te taro lea matu inatu i le ngata isio mātou a inga e ka le sia i masani ai, a lau whanau o lo iai lea tapua inga, ma lea tapua inga. O e o lo o whatalitali whatasi, ma le whamoe moe mausali, i le aso e te fio mai ai. Lo rava suafa Iesu o le mara o tuai mo rau pai mai le nei tae au. Amen. Ma te o e lu sulfafa po sulfa. E ele upun fa mafa Iesu e tala ina foi le tala le lei o le malo. E le se tala le lei e se lotu. E le se tala le lei e se faifeau. A le tala le lei o le malo. O le malo o le tua. Alo iai nei le malo o le tua e taua o le malo o le alo fatunoa. Peitai, wale o toi mamao na fatuina le tua. O le malo o le mamalu. I le aso e fio mai eilo tātou li faola. A o le fio mai la Iesu ma fatu le malo. Wa o mai o le Feau muli e whaima muli mau, e taua o le tala le lei e whawavau. Whalinga mta pue sulfafa upue ono, tala ina foi le nei tala le lei e whawavau. E moli mau ai i atunu uma mai tu ainga ma ngana ese manu. E le se tala le lei mo se nu e tasi. Ai le poso le nei, o lo outau talatu i la tātou ngana, alo o alu fo inga ngana ese atunu umo lalangi. E whai ma moli mau. O no o mai loa lea o le ngataanga. Pita il tātou suenga il tae ao nei. O le a tātou sue ai. Ia i lātou o lo avea lea tala le lei. E fitu la sanga o le kalisia i Fesolai Fou. Faasolo mai ai a Efeso se murana per camo to atiro saratesa. Filate le Faaiu le la tikaia. Peitai. Ele tusi Paia il whalinga mtau PeseFou. E iai le vaenga muli a e tau oe o te toe o le whanau o le fine. Ma tau mai oe ua te toe. O luna winga, e leo tau tala i se tangata e tasi. Pos whaala po tutonga e tasi. A o tau tala nei, i le Feau e aveina e tangata ese i le atunu ma le atunu. E filifilia e le atua. E tau la tangata ia, oe totoe o le whanau o le fafine. O ai la tau ia,
Mai le fionga le tua oe tausi polo e ngā le tua ma whātua tua ia Iesu Faafofoga. Whalinga sulua lona whapasu fitu. Wa ita fo i le tārako i le whawhine. Le kalesia lea, whātusa le fine. Whai tau whalinga sulua o le fine e ofu la tūl masina. Se fulu lua whetui lona ao. O le ata lea, o le kalesia il whenga tuai. O le masina, SAUNIGA whaiata o le tala lei, pe ana leise malmalama o le masina, al malmalama o le la. E le ngate le ofu le la o le amia tonu keriso, e se fulu lua whetui lo nao, le ata o i tu ainga se fulu lua Israelu, po le fufine, po le kalesia, po le nu o le tua. Le ana whanau mai eile tamatane o Iesu keriso. Ai no whanau Iesu, o na umaile o le ata lo na lua, o le fufine foi lea, a o le ata o le whiangainga fou. Tau silfia u vevesi nei tātou lotu, ma whi nau tangata po aile lotu e sao, o aile lotu e sao aile langi. A il tuspa ia, ele o se lotu e tāua, o me e tāu o whiangainga. A tāu la whiangainga, ele o le kene se tau il malaki whengi tuailea po le Old Testament, po le New Testament ma teio e tau whalina. A o tau tala i me tau o covenant, whenginga o sia. A tau la whenginga tuai ma le whawhine lea, o le whenginga no sia e le atua malona nu o Israelu. Whanau mai e le tamatane e ngoi a Iesu. Kene se tolu wha upasulema, whai mai o te whatupuina al wheitangai, le wā o lua ma le fine, o sao o lau whanau, le tau tale le ngata o satani lea, o so lana whanau na te tu momolo ulu, tau tala ia Iesu, a oe tu momolo na mulivae, tau tala lea, i le whasata roina o Iesu. Solo mai leo le nuu o le atua il whenginga tuai. A le kalesia le atua il whenginga fou. O solo mai le talaanga. A e Faaiu lava. Ia i lātou o e tau ua to toi o lana whanau. Whalinga le sulua sufitu. O le whesili la. O le ale bea o sui ai le atua le ata. Sa saua o le fine wha solo mai lava le wheneinga tuai, sau le wheneinga fou, sau le wheneinga tuai Faaiu ia Iesu na ua whanau mai le alo le tua, na o sia le eia le wheneinga fou. O na sau ale le wheneinga fou, ai Faaiu ale wheneinga fou, o Faaiu ua le tasi se pepe whanau, ai whai mai oe e toa tele, oe e tau o le whanau a le whawhine. Fine le lona lua o Iesu po le kalesia kerisiano. A whanau mai ai o e ua totoe. O ai ia tangata. Whai mai o i lātou o e tausi polo inga le tua. Ma tangata e tā ofi le mau ia Iesu. Ina i tātou malmalama lei i le tāua o ia tangata e tau oe ua tutoe po le vaianga muli a le kalesia. Whai mai whai po sufitu e ital tarako le whawhine. Le hanga ana le fine e leise whanau. A e le to e tau ma le fine. E tau mai o tutoe o lana whanau. E le o whanau umafoi. A e tau mai o tutoe. Ai sea, a e whai tau whai upuna e lunga e sulua. Sul tol, sul fa, sul lima, sul ono, e tau sul fitu. O nei malmalama le whai mai nau nai mai e le tarako, o le vai. Ina ia ta whea ai le fine. Ai whai tau le lei alam ta apu le sfululua. Whai mai na sola le fine le vao. Le vao le o Europa, na sola le fine. Ai whai ul talaanga. Ua ta whea le fine. O leisi na sola. E sola o lona winga, e sola ese ina ua
tau ave e Roma whapaupau, le ekalesia, le tula mai ai Roma pope, po le ekalesia katoliko Roma, a whapei ona iai le so. Ona sola le o fine, pai mai le mau ale fine, po le ekalesia le protestano na sola le vao. Sola scriptura, ma tu te le talia nisi a mea, na o mea lava o le fionga le tua. O le ekalesia la na le tua na sola le vao, ai sola ma le upumoni. Petai, e fai wane le talaanga o le ekalesia po le fine. Ua ta fea. O lono winga, ua halu ese o ia, ma le upumoni, taluai le vai na whaatawhea tua satani. O le whapula suma le ono whai mai, na whaamanga leo le ngutu o le ele, e folo ai le vai. Al sili la, na sao ai la le fine. Ai whai taulu upule le whapusuro, whai mai ona Fesolai lea. E le whai mai na folo lea ele le vai, ai na Fesolai. O lona winga, ele i loa pe na folo, ai na Fesolai le folo ino le vai. Ai pe na lava le Fesolai ta whea ai, ele o i loa le whapusuro. Al whapusuro fitu, whai mai waita le tarako le fine, ai lo te tau mai o to toe. O le aise fa fine. A o e to toe mai le aingoa. E le ali mai o ta whea le fine le vailea, ta whea toi malisi vaenga le whanau. Ai e to toe mai, o e tausi poro inga le tua Sefulu. Malatou taofi le mau ia Iesu Keriso. Whalinga la sulfitu. Ai, whalinga Sefuluai valona whapua Sefulu whai mai. O le mau ia Iesu, o le anganga le Vaeluaga. E lua la me ilo ai e o tutoe. La tau tausia polo inga Sefulu e le tua. O lona lua. E ia te ila tau le mau ia Iesu, po o le anganga lea o Vaeluaga. O la tatou mai moa i mea tatou te malmalama atili ai. I e o tutoe o feo mai ai a tangata. O ai a tangata. Whawhea nei loa i tutonu o le fionga le tua matalaanga o le ekalesia. Mo mua la tatou o i whalifitawhai. Salamu e fitu whaupasu tolu. Wha mai le tua. O lo wala le tua. O lo o i lo whalifitawhai. O lona winga. O le whalifitawhai. Wa whamatala mai ai le ala o le atua i whenga inga fōu mai whenga tuai. Te talai Iesu, o nei le ala o pumoni ma le ola. E le ai se tasi el watu tama, pe ale ui mai a teao. O lona winga la, o le whalifitawhai le ana o mai e le atua a Israelu. Tātou te malama lama ai, a tili, i le whenga inga fōu, mai Iesu Keriso, lea o le a fio mai, mfa sino ia i tātou le ala o le whaoltanga. A tātou mai mola i whalifitawhai. Ona tātou malama lea. Ele ngata i le ala na uia Iesu na whaamaulalo ai Keriso. Filipi e lua whaupue 5 o le fitu. Whaamaulalo ai Iesu. O ia o le atua. Aba u whaamaulalo a vea o le tangata. Atua tangata. Se laupa sene le atua, se laupa sene le tangata. Ina u whanau whalpovi. Se io o lava, ina matua avel tala le lei, matala i le upumoni, ma fuanga lea na fio mai lalangi, e tusa ola na saunoanga. Se io o ana maliu i kalevario e vea mo tatou sui. O le ata lea o le whamau la longa le atua, ina ia la vei ai tatou. Ma whapia na fo i le ata o le kalisia ia le atua. Po le nu o le atua. E pulea mai le langi. Pulea ai, e le atua langa o le atua e ona le ekalesia. E le statou ekalesia. Le ata le al mesili na paia. E iai le ato la au e iai me tolu tutono. O le a. E iai ia le papa maa e Sefulu.
o lo iai to arona, o lo iai foi, ma le potoi manai. O le ate o le tolu tasi Paia, tolu te tonu o le me silini Paia, ile ato la au lea, o lo iai tu la fono. Sisila tatou, ele aisi si mwhaina alu iai te tonu, ono o le pupula o le ate o le langi, ele sau iai si o tatou, ile teiminei, te o na fio mai Iesu. Au o wha mau lalo le atua, sa ele mamalu wha sekina, o na fio mai lea ile potu sili na Paia, le iai mea nai tolu, o le tuungala mepa, e fitu, o le laulau e iai a reto, ia ele ngata e lea, o le Sefuluai Taulaga o mea manongi. O ne so o lea ma le loto ai fafo, e iai le whatanua vai sa whano ai lima, o le Sefuluai Taulaga, ia atoa ma le Sefuluai Taulaga mo, sa fasi ai le mamoe. O te tonu lai na tatu te ilo ai le ala o le malo. Ai sea, o le potusili na Paia iai me tolu. Tolu, whaopopo le tolu o mea fale le potu Paia. Ia ma le lua le potu I fafo. Tolu, whaopopo le tolu ma le lua ua valu. E tau mai le a whai lea o mea Paia ia, o le ala o le malo. Sisile foi, o le Tusi Paia o le tasi o le unity. Lua o le moli bau. Tolu o la inga tua. Faaiu tua fala langi. Lima o le alofa tunoa. Ono o le tangata po le angasala. Fitu o numera le tua a le valu. O le numera o le malo. E tau maila le falefta fai. Le ata o Iesu. I le taua ma satani. Le taua ma awal pongsa. E malo o ia. I le numera valu. A faila e valu mea fale. E ta tau foi. Ona valu ia tausaminga. Pita ia fai tausaminga I Levitiko lusul tolu. E na al fitu tausaminga. Tausaminga l'arito le Faafetai e luona SAPATI. Tausaminga lulunga fua tausi peo SAPATI. Ili ngā pū asol tōngiola. Ma tausaminga o fale aptanga. E luona SAPATI o le aso mua ma le aso lona valu. E leo le valu aso le vai aso, e le se vai aso e valu ni aso. A le valu o aso le tausaminga o le fale aptanga. E tausia ma vi ia ile tua e peia o le SAPATI. O inala ile valu na, wa tau mai ile hent po o sina me e tau mai ai tātou. O lo ia il tausaminga lo na valu, o lo sau. E sau mai Iesu. Fitu lea mai whenenga tuai. Ai ana le se anoal maliwa Iesu, wa lea o ngā umane tausaminga. Ona tuu lea tausaminga lo na valu, e fio mai Iesu. E te maua la, I le tusi o Mateo, mta Puelua Sefulu, o lo whamatala I le wati. O le wati e le atua. I tu la mua po le ono il tae ao. I tu la tolu o le iwa lea. I tu la ono Sefulua le uli. I tu la iwa o le tolu le fiafi. Ma le I tu la Sefultasi po le lima le fiafi. Ona poro le aso I le ono. Sefuluai tu la o le ao. Sefuluai tu la le po. Tau saminga mua la. Le wa sau ai lunga o I tu la ia. O le tu la ono po le tae ao. O le ala usu lea. Te mintu ua ia Israelu ai kupito le vaveao. SAUNIGA na o le paseka. Ona so lea. Ma le tu la alo na tolu po le iwa I le tae ao. Lea na fio mai Iesu e maliu. Lea tau le paseka lea na whatanu ai kupito. Ma le areto I le Faafetai. O ia le eisa na ngasala. E le o se pala I lona tino. Ona so lea ma le aso e so ai. O le tausaminga lo waifua. O lona toe tu. 5 aso. O le tausaminga lo lunga fua.
po le tausaminga lea, o le sasa mai o le angang Paia, e le aso Pentekoso. O no o lo le i tūlae ono, po le Sefululua, ua iai, ua uma atau saminga na whātau ia Iesu, a reto e le Faafeteina, o le uruai fua, a le ngata lea, o le lulunga fua, po le ata o le nganga Paia e se sa mai. I tu lala le ono, ua sau ai lo le tausaminga, e tau o le tausaminga o le ili ngā pū, po le ata o le alanga ina o le whiau mulmuli, o le toe fio mai o Iesu, le ana alanga e William Miller, ia lea whiau Faapitoa. Ona so lo lea, ma le tausaminga o le tongi ola, po le itu la iwa, po le itu la le tolu i le fiafi. Lea e au mai ai le tausaminga lea e tau, o le tausaminga o le tongi ola, po le ata o le whaamsinonga. O le whiau o le whaamsinonga lea na au mai, e le kalesias fitu, o le toe fio mai, o le whiau, whai mai o le tala le lei e whaavavau, a langa ma leo tele, le tala lei, o mai le tu waso o le whaamsinonga. Ona so o loa lea, ma le tu la leo le iwa po le turu le fiafi. Ona so o loa lea, ma le tu la sfultasi. Petai. Ua le aise sfultasi, ai oso i le ono i le fiafi. O le tausaminga o whale apitanga, po le fio mai o keriso, ma nofo tupu lau Paia i whale apitanga i le langi, tausanga e afe. Ai e la le tausaminga o misi, wana alfitu. Sa tauna i e le tausaminga la le ana o mai e Iesu, o le tausaminga o le itu la esfumaltasi. Le ana fio mai mai Iesu. O le alta usaminga na o mai e Iesu, a le SAUNIGA o le whaamatunga. O le SAUNIGA o le whaamatunga, ai whaitau le lei, mo morko nitom tau Pese Fou. Whai mai, o le toto, o le whaatusa lea, o le toto e tasi na maliu mo i tato. O le areto, o le whaatusa, o le tino e tasi a le ekalesia. O lona winga, o le SAUNIGA le o le whaamatunga, o le atana o mai e le atua, e tū whaatasi e lana whanau. Le so wa tau e misa tātou lotu, ai le se lotu o la asau, o Iesu lea, o le āwhio mai. Lea lau atu la i le tu la esfultasi, ma le whiau Faapitoa, sa moa e te leola i lau lotu, e te ola i a Iesu. E na o Iesu, e whaola i nai. E tula i mai lale e kalesia sa moa tutotasi. E se ale e kalesia, e Lesona perestene, e perestene Iesu. A o lana whiau, o le whiau lena ave Ioana el baptiso, whaauta il tamai maa moe le atua, na te la vea il whanau o tangata. E whapena fo le whiau, sa moa te leola i se lotu, na le bisa mai fia whachio tangata i lau lotu, pe a pai eisesi, aeha, e na o Iesu na maliu mo oe. Whiau na le ave sa motu rotas. O le whiau o Ioana el baptiso, whaauta el tamai maa moe, SAUNIGA il whanau tangata mo le fio mo mai. Al whiau leo o mai mulmuri o le tu las futasi. O le whiau o le whamantunga. E na o Iesu e whaola i nai tato. Ta te leo le sisi amea, na o Iesu kiriso. So o loa lea, ma le fio mai o Iesu, ma futa whaatasi ei tato, i le ola e whaavau, whaapei o le SAUNIGA o le whamantunga le ana ia au mai, e whai ma whaoonga ia i tato. Sisila lai whiau leo le tu la sfultasi, po le lima i le fiafi. Sfultasi il taimi Faaiu teia, to e tasi ali tu la ngoto la. O le ono le fiafi. Tau saminga al paseka, o Iesu le tōngiola, mo i tātou, e na o Iesu e te orai.
Tau saminga so ai tulaiva po le ono le iva il taeao po le i tulai tolu. Fasina e a Iesu o ia o le amia tonu a le atua. Fasina o lona toe tu mai ma le sui le mawaaia o le ranga Paia au ina mai le aso Pentekoso. Ona so lea ma le tulai ono o le tulai ono Sefulua o le feau o le toe fia mai Iesu lena alanga e William Miller ele i tau no a fe mai le muli al mat o le whalinga na tau po Sefulu o le nei e au ina ia e toe vavalo. Ele o le fio mai e Iesu a le amatanga o le whamsinonga i le lani le tau tala i ele feau. So le ma le tulaiva o Iesu le puluvanga o le whiangainga fou. Whiangainga fou le whaole i nai tātou. Ele ono so tātou le lei po tātou amia tonu. Ae ona o Iesu le puluvanga o tātou talia ina il faitotoa ona whaola i nai leo i tātou. So lo ma le tūlai sfutasi ma le whiau leo au mai ua na o Iesu e whaola i nai tātou. Samoa, si sila foi, te whanau mai a, oi mai tawita no whanau mai manawa lo tinaha ma le angasala. Whanau mai a tātou ma le angasala, o le tonga le angasala o le oti. E le se tātou choisi ai, e le i filifili sesi, nā se pepe e whanau mai, ai whanau mai a wai e le oti, wai e le angasala. Nā fio mai leo Iesu, o maliu e whai masui o i tātou. Ai o mai le salotonga i tātou, e tali ai o ia e vea mo tātou whaola. E ale il faitotoa ma le salamo. O nā lea, o na whaola i nai leo i tātou, e le ona o tātou lotu, e le ona o oe le lei, po o au e le lei, ai ona o Iesu, wa lofa mai, ma whai o ia mo tātou sui. Tu lai sfultasi, se yo o le tu lai sfululua, o le ata o le sauninga al whaleaptanga, wa fio ma Iesu. Se sila tātou, tau saminga al whalftawhai, lea wa atoa nei i. Tōngiola o Iesu, amia tonu e Iesu, fe au o le tue fio mai Iesu, o le puluvanga o Iesu, whenga fou, o Iesu, ana o Iesu e whaola i nai, o Iesu o le ato e fio mai. Tolu tau saminga, e whaasino i a Iesu, le ato ai le valu o SAUNIGA. Tasi, tō ngiola, lua le amia tonu, tolu to tu fai le Pentekoso, fe au o te fio mai, lima il pulvanga al whenga fou. Ono wana o Iesu e whaola i nai, ia male lona fitu o le whaleaptanga i le fio mai o Iesu. Valu SAUNIGA. Tasi, lua, tolu, fa, lima il te fio mai, ono il pulvanga, fitu po le tausaminga lea lona valu o le whamantunga ia male tausaminga o whaleaptanga. E valu ai. Au SAUNIGA lena o mai Iesu Faapitoa lava. E fusi ai tātou i le loto e tasi, male anganga e tasi, e SAUNIGA mo le li. Ia sisile le numera valu lea. Tausaminga lea o le anfetalai ai Iesu, o le itulai sfultasi, e balu iai tausaminga. SAUNIGA o le whaamantunga. A lela tātou o le tala whaasolpito. Si tātou aifo e le ata lea o e ua tutoe o le whanau le fine. Tātou mai moa le il whalftawhai, e tala anga o e ua tutoe. O le history lea o le kalesia le tua, mua, whengainga tuai. Tau lotu iu teia po le kalesia le vao. Mai le tasi whaiva, tasi le tau saminga al paseka. Se ion maliu Iesu matu le kalesia fou, kalesia kerisiano. A ua ta whea ese le na. Aisea, o pipi o lato loto i uptuu.
na fio mai leo Iesu, ua esel mea ua iai le lotu, ua le iloa Iesu a umana a whaasātauro Iesu. Ma liu Iesu tu lot kerisiano, a fe lima se lautau sanga, o tau le kalesia kerisiano, ma mea se sea Papilonia. E feso se murana perekamo toati, fale le itu pulanga o le kalesia. Se io o le tasi lima tasi fitu, le teimia matini utelu, le ana sola e se ele fine le vao. Ona tula i maile la sanga lona tolu, o ta fea fo ile kalesia, a kerisiano lea, a o ta fea lu whapau pau. Mea whapau pau mai Papilonia, o take over ai le lotu. A o sola le fine le vao, tula i mai ai lea o lotu Protisano. Tau tilifia, o lotu Protisano nei, o nai patele ma tapo sa, o e na tu mo le atua. Io e lotu Katoliko Roma, pitai na latou fasili le pumoni, o latou na na tu mai e taitai, o le te i le pule Roma pope, ina o ese ma le ekalisia, pe al mele tupu nei le so. Ona alea, ta uami o tonuina, e ala i le faatotoa. O le latou moto sola scriptura, mai na altus paia, mai na altus paia lava, e faola ina ai. Ona solo lea, mai tula i mai o le kalesias fitu, ai sea. E uia o sola e se le fine mai le Katoliko Roma. A o tau ave mai a le tau singa le sa, manisi o talitonunga whapau pau. O tau ave mai pia, ona whina ngalo leo le atua, e toi whaama maale kalesia. Ma fili e tangan Faapitoa, ave iai ma le profeta e Fesolai ai, toi whaafoi le kalesia, ele mea na saua i whirenga fōu. Peitai, fai mele fionga le tua le wharinga na taupa sulua, o na i mai sa tani le vai, ina ia ta whea e se ai oia. O na halea, on tula i mai loa lea o lo na valu, o le history lea o le kalesia. Le tau oe ua tutoe. O tangata, as fitu tula i mai, ai tu mau ai le mea na sau ai le lotu. Tu mau ai a o onga na sau ai. Ai sea, fai mai oe tausi polo inga Sefuluai le tua. Lato te tau ave, le feau angelu mulmuli. Lato tau ave le feau le Vaeluaga, po le nganga o Vaeluaga. O le so, ua leo tu elangaina le lotu asufitu le nganga o Vaeluaga. Po le feau angelu totolo. Au ai elangaina, o lato e tau o independent movements i lalangi. Po self-supportive ministries. Au whaasana toi la ungas feau asufitu le feau. Al feau ana tasi. Ole mena tasi na wha popo ele asufitu le upumoni. SAPATI na ia maua mai le lotu Baptiso 7th Day Baptist. Ma taupu mai e alanga e tato. Ele tato mta taupu na tau ave mai. E isi e kalesia. Ole upumoni in wha solo mai e le talaanga. Ole kalesia le tua ele so. Pe ta fea ale fafine pea. Ai haru alfe au ia, ele e motu ai. Le solo tau veina pea, e remnant po e tutoe, ile lololangi atoa. A wa sui sempo, o tau o e tutoe alana whanau. O la tau la ia e leta fea, ai whai mai e sau satani, e tau mo i lato, ile tau a Faaiu. La tato wo, pe fitau ile history lea, ma le talaanga al falftawhai. Lango i nata te malmalama i le ala o le tua. Ma te o mo mua sufitu. Ua vai mai ai le whengainga tuai. O la asanga te tele. A pre amo e tau ia tawita sfulfa tupulanga. Tawita il ta whenga sfulfa. Papilonia. E a fuafo il ta whenga i Papilonia. E o il kiriso. Se fulu ma le fatu pulanga. Ai se fulu fai. E lua fofoanga. Fuafuanga le tino,
Le ieli SAPATI aso fitu o lana Faailoga. Au pa a tamu, ma whaamatia ele fofoanga na ile lolo. Ana whaia le atua le fofoanga lona lua whaaleanganga. O le nuu o le atua whengi tuaipo le kalesia le atua whengi fou. Au amata maila ngafo Iesu, amata maila mateo, o amata ia Abrahamo, o le amata mai a tamu. A alula le tusi o luka, e latu ala ngafa tau ile atua le na whaia a tamu. Tala anga na o le hisi o lalang. Al tala anga o le kalesia le atua, e amata mai a Abrahamo. Ia Faafofoga la tatou wola i Faafetai, pe fetau ia mea. Le atali o Faafetai, o talu ai o e Peru, e faitau mai lisi tu, e tau lisi tu le ngana e Peru. Le ngata foi lea, e ui papatu e sasae, e whaasanga i sifo. A e tango e li liu, na whai leana e whaitau e tusa o le tātou ngana e whaitau mai leanga vale i tamu tau. Ona e malmalama lea, i le whaasolonga, o le history a toa leo whaamatara i bea whale. O mua, whaafonga fo i le history. Mo mua leo pateriaka, fofoanga lea mo mua. Ona amata lo leo fofoanga lo na lua, o le nuu o le tua po Israel whaleanga. E amata mai a Abrahamo, o le hata o Israelu, Abrahamo ia tavita o Israelu, Sefuluai Taulaga. Ona so lea, ma tavita e tau ia Utah. O tavita e tau li tawheanga, le tūlai me ia Utah. Ma peni amina, o Vaeluaga le no. O ave iro po amo le Sefuluai faitotoa, ai toi mai lato o Utah peni amina, mai o tutoi mai Israelu. E tau mai tawheanga i Papelonia. Ona so lea, ma le tunga la me, pa po le United, o le Jewish Nation, o tu whaatasi nei Utaia, ma Utah, le Sauelo pu Utaia peni amina, mai to toyo Israelu. Mai le teimi o le tawheanga, e tau mai lava, i le Mesia, le ana valo i el kene se tolfa upa sulima. Ia, sila la, o le valo anga, e sau mo muato e sau whaaloa. A o lana sau whaaloa, ona e mai mo foilea, e le hata o le talaanga o le ekalesia. E le taua o se ekalesia e whiangainga tuai. Leanga e le maliu Iesu whaatu le ekalesia. Ai na maliu Iesu matu le ekalesia. Ona amata mai ai le aleata o le Faafetai Taulaga mu. Ona so lea, ma le lotu kerisiano. Na o maliu Iesu to tu, o tu le ekalesia, o whaingo lotu kerisiano, na amata i le aso Pentekoso. Ua le te ulufale ala il peritome, o ulufale ala il baptisonga. Pitai, ua so fai e satani le ekalesia, ma ua take over il fini, ai sola le fine il vao, le tula i mailot protisano, le ata il tungala o le laulau lo iele areto, o le ata lava lea, o le fionga le tua, le na la tu alangaida, e na o tu spaia mai na o tu spaia lava. Ona solo lea matunga la me pa fitu, o le hata o le ekalesia le, a so fitu o le toe fio mai. O mai e le atua ma le soa o tunga la me pa, po le anga paia e ala mai la na una le perfeta. Na o mai e ta ia ma fisosoani i ai. Ona solo lea, ua umal teimi fo le as fitu ia, pe ia o isi vaenga ia na sauai. Ai wha umaloa, i e ua tutoe. Ai whaitau whaalinga le sulfitu wha ma ua unai mai e satani o le lolo e peo se vai. Ina ia ta whea ai le fine. O mai lai wha sulfitu, ua ta whea le fine, ta whea le isi vaenga le whanau. Ai ai e tutoe mai, o la taulana e tau ma satani, i le toe i tu la. Faafeiloaiga tau, faikatau whaalinga sufit fau pe wha. O ie te waifa mai sau le manwheai. Manwheai le sefulu o na nifo lilo i ngō whaiwhai.
whalinga sufitu. E tau mal tamai ma moe o Iesu. E ua tu whatasi, mai na wala uina, o e na filfilia, a toa, mai na whamaoni. O la tu ia o te toe. Wala uina le au angelo tolu, filfilia le angelo le wha, tu lai mai tangata whamaoni se lau fasu whaafi. E tu whatasi mai Iesu, ma tau le tau a muli, ma tau au al ponsa. Sisile le kalisia le ale tua le, ma sau Iesu e tau po le maa lo le tua. Mo molti mo teo tolu sulima, a whai e lola wa, e tuaiati e lola wa mia tau le fale o le tua. E amata i le amio i tutonu o le maa malu. E paia le SAUNIGA lotu. E le ni SAUNIGA e whai ni whai ngā siva, ma whi e ai, ma le mafaufau ai. Ai se ai e lola wa mio, e te tau, i le fale o le atua. Po ole e ka le sia lea, a le atua soifua, le ale e ka le sia, o le poutu fo i lea man lango, o le upumoni. Poutu o tangata ia e ola. Lango po le whaavae, e whaavae lunga o le fionga a le atua, pe i o le whaninga le sumalua. Tatou la mai le lona tolu mea tāua. O le ale winga o le upu remnant. O ai ia tangata. O le ale winga sa o ale upu. Tatou o le leunga ngana. Ngana e peru. Tau le sarit. Po le survivor. O e ua tutoe mai. Remnant. O le si upu ele ni whangaina o le shara. O le rest of the people. O le residue. Po le remnant. Ma le si upu e sel tāua el ngana e peru. O le paleta, escape, o ia tau mai ai, o ni tangata pin tangata na ui se mea, a ua sao mai ai malawea ina mai ai. O le ale mea na ui ai, o tangata na ta whea le fine, se manua ta whea malatou, ana i ele lawea inga, na toe mai ai, le whamaltipaia, o e ua totoe. Ai whaitau kene se whalima, whapus e fitu, o lo tau tala i a Iosefa, mai o tu whano noi o uso. Ele inofo no usau na i aile a o le atua. E vea mala vea i a te uto. O le mele na tupu e fōlinga ma o se mele hanga. Whaatau o na uso Iosefa i aikupito. Aile i loa, wahala ma i aile la vea inga. E whape na fo i tangata. Fōlinga o se mele hanga i le so. Ina o malepe le lotu mo ese. Aile i loa. O loo i aile a au la vea i o le atua. Whaitau isi mau i te malama atile ngana e leni, langon whenga fontu siel ngana e leni. A whaitau lai whalinga lea, e se whulua whapasu fitu, o loo i ele upu leipo, leave behind. Mai whautou, ta whea isi ai e na toe mai a polyloipos remains after a particular action o le lolo lea na sau. Kataleipo, fitu wafe oe o tutoe il teimi o Elia. Kupo loipo, o le Roma sutasi hopo e tolu. Tau tala ia Elia, manatu Elia o toe o ia le toe. Elia i fitu wafe istanganta ele i to tuli a paala. O le winga lalo, opu oe to toe mai i se mea na tupu. Lalo mea tupu, o le tawhianga lea nalo. Ai to toe mai ai nai tangata ia. O e le i to tuli a paala. To toe mai ai tangata ia il whenga fōlea. O e tausi polo inga le tua. Ma ua tau file mau ia Iesu. Sisila la. Whenga tuai. Ma te ile mo sufitu. O le ata lea. Amata mai a atamu e tau ia per amoreta o le pateriaka. Ele o whaitawina la il mateo. Wa umana whaumatia le lolo. Ai amata mai a Abrahamo ia tawita po Israelu. Israelu. Sau ia tawita il tawhianga o Yuta. Tawhianga e tauanga il. Ile nu o Yuteia. Ia Iesu Keriso. Ole nu o Yuteia. Fa loale ia Iesu Keriso. Fa la sanga titele.
i le whengainga tuai. Ai hal whengainga fou, e whaafoila sanga titele, mai le teimio le ekalisia kerisiano, so ai ma le protestano, ai se ai le taulia le ekalisia le vao, langa o le ele maliu Iesu sa whaiata aina maliu lo Iesu tu le ekalisia kerisiano, whaitauina lola sanga momua. Lua protestano tolu le SDA, aso fitu. A lona wha, o e to toi o lana whanau. A wha popolai le whail whenginga tuai, ma le whail whenginga fo. Ona e mo foi lea, o le fuenu mera lona valu. Sisila, o la sanga momua, e feso se murana pirakamo tuatira, o le taimi o Papilonia. Tuatira Saratesa, Philadelphia, o le lua lea Philadelphia, a toa Saratesa, o le taimi o le lot protestano. Tu lai mai lole o le asfitu, lati kaya o le fitu. Ai le tau sa tani to e tau ma le asfitu le ai, la ungu. Ai tau ma e o to toe oi. O e to toe al whanau al fine. Whalinga le sulua su fitu. O e tausi polo e ngā le tua. Ma ua tau file mau ya Iesu. Sisile le New Testament. Anda ua tu o me e. Whai whenenga tuai. Ma le whai whenenga fōu. 5, 6, 7, 8. Tu se mantu fo il tau saminga lona valu. Tau saminga al whamantunga e tasi ai. Ele se lotu. Ele se no. Ele se atunu. Ai ole maa lo le tua. Tangata ese iso se atunu. Ua mawhai nei. Ile fe au e na o Iesu e whaola i nai. Le whaatino le sauninga o le whamantunga. O le nuu o le tua, le kale sia le tua, o le malo le tua, e tau masatani i le toi tu la. Sisila il tau al numera valu lea. Numera valu tu sa o mea fale al falftafai. Tolu, ma le lua ua valu. Valu mea fale. Levitiko alfu tolu iwa, tausi le aso mo ma le aso luna valu. Ele se valu e se vai aso, ele se vai aso e valu ni aso. A le aso valu o le tausaminga. O le ata, o le tausaminga le ale a fio mai mai Iesu. Tausaminga luna valu. Fitu tausaminga o levitiko alusu tolu. A le valu, o tausaminga le o le whamantunga. Ba te o lusi whau mo o Sefuluai. O lo lau mai ai tausaminga. Ia teimi po vala au ese ia a lea tua a la Sefuluai ma le vala au lea o le tu la sfultasi po le la sanga lona valu. Si le tātou o le vaanga la le tau o le remnant po e toi. Tā ua mai le whalewhitawhai, whasolonga o le o mea whale o le whalewhitawhai. Le ngantai lea o lo tā ua mai i tausaminga e fitu ai valu le sauninga o le whamantunga. Ele ngata foi lea, ai tau whalewhitawhai le history o le kalesia e valu ia i latou oe ua totoe o le whanau o le fine. Ele tioa lava Iesu, ele tioa lau mai fine. Sa tau antu e pia fine lo nuinga e valu ai, a ua sui le simple. O le tama al fine, po e totoe o le whanau, a le fine. Ai sea, mana o le tua e tau mai, e le o le fine. Ai se alanga o tula fono whaavai o le Vaeluaga. Ele mawhaina whaangase me ele fitou se ata. Peila o le nei. Ele mawhaina e fine, to e oso whai o e mautama. E ese lava le fine, ai ese le pepe po le tama le whanau mai ateia. E whapena le so. Ele o le kalisia sofitu lala o te keia lea, whai mai e lua i fafo. Ai la tua tu lai mai, i te tonu o le kalisia sofitu. O la tuna ta o le numera valu, po oe ua tutoe o le whanau o le fine. Whai tau whalinga mo mua o tolu, o lo i el whasolongo e kalisia fitu,
Tai pia o tau sa minga fitu le fea intu ai. A alona valu o e tu toi al whanau. Si silsila la i le feaua angelu tolu ma le feaua le angelu lona fale ta o el falinga mta o PeseFou mal valu. Angelu mua wa so fai tatani fa vai o malo le tua. Le alfa vai o le tulafono ma le famsinonga. Le mia tonu o le tua. Si le foi tato wa ala langa malo satani wa ala langa wa lea o ngā tulafono. Le ise malo la langi e tu mau e no mas tulafono. A uala tio ata lea e pa u lalo aisea tulafono kalave. Bea man fai e le tua e ala na mawhai sa nisi na whaatino i whaadele whioai ma whae maangu o lu o mei lunga sami ona tulafono la turo mea e se ai tauro il malo whaavai o le tua la na mia tonu ala langa lo tangata wa le au ngā tulafono angelu momua ma lona luo angelu i foi le na whaia le langi le sami ato puno vai o le SAPATI a sofitu wa ese le atua lea wa au iai tangata wa i foi le sosa ele i whaia e le atua se a sosa e whai ma SAPATI o le aso le ana tapua i a pa ala le atua le la i le whengainga tuai a lewa o mai e le pule a Katoliko Roma i te tonu o le Kalesia Kerisiano o le whailonga a Satani o lona malo. O lona lua mea o sofai e Satani. O upu whai o malo le atua. O ha upu whai, church doctrines. O onga tuspaia. O sui atoa. So whai e Satani wha vai o malo le atua. So whai e Satani upu whai o malo. Whai maile angelu le alona luana wa langa. Wa fuatia ele atua whamsinonga papelonia. Ma ua mamasangia, ua pa papelonia le aitele. Angelu lona tolu. O taum whaisa tani e whaatu whamalo silo na malo. O le alo na malo. O na malo e saoloto tangata e le istu la fono. Pule al tangata ia i ate ia. Lewa alalanga i lotu walea ngātu la fono le tua. A sauwhi awala angelu lea lon tolu. Ua tamu whaisa tani, whaatulo na malo malana fua. O le alana fua, o le so sa. Whaafonga mai sa moa. O technology le tui po le microchip. E na o se awala e whailongai oe. A o le whailonga a sa tani, o le aso sa. Le tausi a tātou. Si ua tunu e sa moa, o e te ita. Si sila foi tātou, e le se lotu e oti, o oe baluto o lua malau whanau. Ai ile alofa o le tua, le wa au mai ai le whiau, ia e malama ai. O le whalawalawe, ua lewa nanga lue Satani, e whaapele a tātou lotu. Fia whasioti tangata ai tātou lotu, e le ni mea na e whai e le tua. O le tua o le alofa. Ma mai le tua le whiau, i lona alofa, ina ia e ola ai. Ai mana Satani e whaatumu lo loto i le ita i e whasioti ai te uso e tau lau loto. Sa moa aua, whaafunga upo le tua. Ai se ifo le man ai, ma lole Satani. Ma talia le whailonga i lona moa aulu po lona 5 tau. Ia e mana tua le asa i te whapaiaina. O le 5 tau al whaatusa o le ustai ai. Pa mai le tua e te inu le toa sa o le tua. E le ni umwhaleanga. A le upta utino. Ai se ha. E le o se lotu e oti, o e oti. O au e oti. Pe ata le ustai i le upu le tua po o le fionga le tua. Pe no fa atu wa leva ana na lue Satani fa apele tatou lotu. A fia lo lau lotu e fia fasio tangata lo. Ele fa pia nase me fai e Iesu.
Ale mana o le tua vatu le feau e la vea i ai oe ma lau to'olua ma lau whanau. Pata la vea i maa o tātou uma. Langa i le tātou feau o le feau o le tua. Uma lo le whaalinga le sufa ma le feau a angelo tōtoro o le feau o la vea i. Ai whaitau le tu spea whai mai wa alanga ma le leo tele. Ai o mai le taimi mulmoli. Tula i mai le angelo na wha. Whai mai le fionga le tua ua matua. Alanga ma le leo tele. Ai sea ua uma le taimi. Si whai bea no whatia o tō whalinga le amu tā kua sūrua. Whai mai ua ta whea le fine. Tō tele mai le ai e li ta whea. Samoa ua ta whea. Ma whaana wha sufi tu ua le se fine. E tau mantara. Na oi tu toi o whanau. Na se sila tātou. A ngelu lale alo na whae sau. A la oi papelo ni al fine. Whai mai lor te au a ngelu lea lo unu ue. O hai lai tau tala o Iesu. Tau tala i papelo ni ala oi ai o na tangata. Lo unu ue. Ia o tau ese mai a tea. Ine a lea nei tau sia o tau i ana ang sala. Ai sea, le ana olo o sau mala o le toa sa o le toa. Samoa, ai sea te o tia. O lawa i Papelonia le kalisia. Pei ana fai mai, o lua i fafo e le tua. O tu i fafo Iesu. A fe mena au lo no ue, e no fai Iesu i ate oi. E tō ese mai. Kai whala au le tua i ona tangata o e ano nofa i a teia i o ese mai. A maua le ana noa. E le o toi mamau na whaamutia i e whaapau. Sisi le whenena tuai. Whala sana mata mai a Israelu e tau ni sia o Iesu. A saulea e whenena fōu. Amata mai lo Kirisiano e tau i o te toe. Faafo, a toe leo le whana. A wai tini si tātou sānina la so o toe. O le valu o e o te toe, ma le valu o Satani. O i tāte mai tō mo le whetau i o valu i e lua. O levana tāpena e Satani lana valu. O levana tāpena mai le tu e le so. O lana valu, le toi whetauina le muni lama. Le malo le taua, pe meisu o te vati a te ema te nonofu whatas, maa ulo no whare. E pea no malo, o nonofu i whatas i molo tama i lona no whare. Mai lana whaupu e lusunua, o le ue e te linga. Aisia, si la fia Iesu, e e tangata e whaalongo. Ai whōlinga e pia o tangata e leitalinga, e ita, e le fia whaalongo mai. Mai sua le ma whaino pule alo mato. O sao tonga pule oi ate o. Ai a whai e ini talinga, e whaalongo. Whaalongo mai e mea whitalai mai le anana i e kāresia. O hai kāresia e kāresia i e fitu. Whalinga lua ma whalinga tōru. Sisila la tātou. Ia i la tōia o e uti toi. Salama fitu tōu whale whita whai. E tau o le ala o le tua. Sa tātou mai mua i tala whaso pita o e uti toi. O le minga lo pue uti toi. O le numera vamo numera malo i e uti toi. O e o te toe, mai whi awa la me lua na wha. O i la tōia, e tū mai Iesu, i le toe i tū lao le ne pānetai. Nā puno mai o tō au, o la o whea tātou tā. Lo mātou tō mai o i le lani, Faafetai la o fiona, o lo au mai pēia i mātou, ma whaamatanga atili i mātou, le tau o le toe i tū lao. Te mālosi a toa whili, la tabili ai nei whano i mato, nei aua nei whaoleina se tasi liola e whaopao.
After Iesu lo pai mai nei Lesona, vi ia lo suafa e Faafeloaiga. Amen. Tātou ngaruenga wao, alanga se amene vi ele tu le nei tai au. Amene, vi ia ma Faafetai le anga le lei amise o le alofa o le atua tel tonu o le nau mautu atu. Le fina ngalo pa ia o le atua po lo tau matu pala sa tau mailangi. E ala ia fionga pa ia le atua sa lau se saa iai la nau auna tita ia wao. Le sunga ia pasta ala i moana Willie Papu. Ona avele wa ue fai masui o le tātou ngaluenga wao e momoli alo iai le nganga Faafetai. I lana au auna tita ia wao tusai mo le fe au matango fie o lea o leto e whaalavelave a o ngaioi le nganga o le tua. Ina ia mawhai o na teo fatu moanaina i fina ngalo malato. Mo ia mawhai o na vele nei fe au e tape nei ilo utou soi fua mo le tātou ola. Tātou te sauni ai mo le aso ia fio mai ai. Lol tātou o lii o Iesu Kiriso. Whamnuia le tua le tātou ngaluenga o au. Ai o le avaruatu mo le whaaloalo, le a tātou tulai whatasi langiina le vi inga lua se lau ono sfumal tasi. E Faaiu ina il tātou sauninga o le aonga sa e le nei tai au. Le tualo mātou tamae lo fio le langi. O le vi inga e fo i atu i la ua fio. Ua mae ale le sona le tua sa o tau ai lo whanau ma oai, whaatonu. Whaapoto mātou i a ato toa le amitonu e whaatino ina lo ngā ruenga. O le atu le tua le ngata ia le leile whaalongo lo nuu. Sili ona langona ma mātou whaialo fina ngalo whaali. Whamanuielo au auna te tai au au sa ala mai iai le Lesona le nei tai au. Ia iai le anga le tino le soifua maloloina a sili le tū whaalenganga. A wale te ina ngā ruenga ma tau ina lo whanau. Whamanuia le au fia ua poto ma futa mai se iu le nei sauninga fo ili vi inga ia te o e whaavavau lava. Amen. Vaeluaga
Lo mātou tamai o le langi, mātango fie o le nei tai ao wa ia loa lofa, māta lasi ma le mātango fie. Nei tai ao mafuta o lau nuu, mātou tāpuai ma vivi I lau fio. Whanau-naunga o mātou loto e mafuta ina I mātou. I le nei tai au mātango fie a mata I le nei SAUNIGA. A mata le vi ingo lau fio. Se ia Faaiuina I le vi ingo lau fio. Whamanuia mai I lo nu. Whamanuia mai se ia o I le whaavavau lau. Amen. Tono nei tai ao le ele whaititia le inga ma le whamanui lo tātou tapa au le langi. Ono lana tau singa ma lana puipuinga I lau tau soifua ma lo tātou ola. Ua whai on tātou whetapa I lunga o le nei upenga whetailangi. I le langi mamā ma le soifua maua. E ala I teite inga lo tātou tamā o le langi. Nei tai ao au le whiangai ma le tātou Faafeiloaiga. Au te fia o maia se upu mai tono le fionga Paia le tua. Te ina le tātou mawhtanga le nei tai ao. E ala I le SAPATI Paia o le tua. I le tosi salamo o tawita. Se lau fast ma lima lo ye upu e whapea. E mailwam talanga tawita lo atu ai. Le tupu. Au te whane e ia te oe. Au te whamanua tu fo I lo swafa e whaavavau lava. Au te whamanua tu ia te oe I aso umalava. Au te vivi ia tu fo I lo swafa e whaavavau lava. Sa fie finga iole au na le tua o tawita. Wo o maia e whai ma tātou mau au tuol nei tai au e Faafeiloaiga le tātou mawhtanga. E ala I SAUNIGA o le SAPATI Paia o le tua. Ua moni ai upa le au na le tua o tawita, whamai tawita lo ua tu ai. Le tupu, au te whane ia te oe. Au te whamanua tu fo I lo swafa, e whaavavau lava. Teri tonu o le ngaluenga Samoa tuto tasi, I le lalolangi atoa. O lo tau atua lea, o ia foi o lo whai mo tātou tupu. E le ai se si tupu, tātou te tupu iai. O ia foi tātou te whane e ma tātou vivi iai pe o la tawita. Leua o mai le nei tae ao e tau mua le tātou mawhtanga le nei tae ao. No, fia le nei tae ao, a velo u leo e whai mawhonga lau whai ngā luenga. North New Zealand, le mtanga luenga I New Zealand nei. I lau tau sila mai, ma tangatanga I mai. I le nei tae ao fau o le SAPATI Paia o le tua. O mātou mafutai, ma le tātou te itai au au. Ai maise le sunga I a Pastor Meki. O le teitei mtanga luenga North New Zealand. Whapelo na sui taitai le sunga I a foa. Tai nane lau whai ngā luenga tofia le tua, le nei foi tua le tovina le tua. O mātou iailunga le whata, teitei ina le tātou SAUNIGA le nei tae au. E le sunga I a tāwhianga. Ai maise foia. Sunga ia pasta siosi Toailoa. Whapena foi le sunga le whawhengainga ia e noka. Molo utangata le nei tae au. Mo mole mea uma no fia Faafeiloai le tātou te au au. Ta mao le tātou ngā luenga au le sunga ia pasta ala I moana. Willie Papu. O ia le tātou te au au. Le na Tusi Pese Faapitoa le tua. Nā te ina le ngā luenga Samoa tuto tasi le laulangi. Le ngata I lea Tatalo fatu I sui al komiti. I le au tusi ma le whalitua. Whapena foi le te oloa ma le whalitua. Ai maise le komiti ma malu le ngā luenga Samoa tuto tasi le laulangi. I tai matanga luenga e fia o le ngā luenga Samoa. Mai e Samoa se ia Paia Australia. Faafeiloaiatu ia te o tau le nei tai au. Le ngata I le Faafetai Faafeiloaiatu lau whai ngā luenga Paia le tua.
le au pastors, ai mai se foi, faifeau lai sene, faifeau tau sino, tai nane foi sunga ia oao, ma le senga I tia mai, whaatalo whati a te utou, I le whangaloina foi, tātou whawhengainga manu malo, ai mai se o whaletua, o whawhengainga malo, manu malo, whaatalo whati a te utou le nei tai au, whaatalo whatu foi, le senga I tui ina, mai se tia kono I ona vaenga I lua, Faafetai atu I a te utou le ngata I lea, Faafetai atu I alo ma whanau o le ngā luenga sa motu do tasi, whaatalo whati a te utou le nei tai au, whaatalo whatu foi se tasi, se uso, se tamā, se ainga, o maua maile nei whaasalaunga pol nei foi pol kalame le nei tai au fau le SAPATI o le atua, mātou te whaatalo whatu fia talia oe, sila mai moa ma le nei SAUNIGA, ina ia whapenao na whaamalo sieo tātou loto, tātou te au na mawhai al whina ngalo le atua, a o tātou maua le awanoa. Whamnia le atua le nei SAPATI, maua na SAUNIGA umba, ia te ia lona vi inga e whaavau lava. O le vi inga o le atua la te tale nai le tātou SAUNIGA le li tai au, se laus fitu le PeseFou, ua I faitotoa le Alii. Pese Faapitoa o le tātou talo, rawalina malu o le tātou au fia, la tātou whamaulalo un Faafetai le tua ala I tātou talo nei tai au. Lo mātou tamae, o loa fia I le langi, o le atua lava oe mai le vavau, e o atu le whaavavau e whaavau lava.
Le atua o e tumu il paia. E paia lava o i ova o au. Faafetai tele lava. I le maua lunga o lo walofa. Le maua lunga o lo ao na e teitai mai ai lo nuu. Mai lava i sio mātou teitai. Lau au whainga ruenga paia. Ai maise leli ie o a inga teitasi o lau ngā ruenga. Whapea na i a inga o sio mātou atunu o lo maua maile nei ala ea. Na mātou whamanuina leo lo swafa. Sili ese le nei SAPATI. O la mātou tū ma la mātou wanga i SAPATI teitasi. Mātou te o mai e sa ili atu i ate oe. Po le aso fina ngalo mo i mātou lau whanau. Si ae o mātou loto. Mo mātou tō tuturi maifo mātou manta i lelele. Mo mātou loto ua maulalo lava. Wa mātou o mai o luma. Mo lou lava vi inga. Ai leo i mātou. Mātou Tatalo lea nganga sae se ia fio mai. I au wala Faapitoa e te pai mai ai. Ia te i mātou lo no. Ina ia tatala la mātou whalongo. Ia mātou whalongo e tusa o lau upu pa ia. Ina ia mātou sava vali. Mo mātou stai ia te oe au e fetalai mai. Talo lea whamanuia le whaafonga a ngalo no. Ele ngalo ia te mātou lau mea whaingaluenga. Sio mātou taitai au au. O lena e tusi a au mai ai le li ie le nei tai au to toa o lau SAPATI. E whai mau fofonga molo no. Ta talo lea le li ie whaapa ia ina. O ia. Lona fofonga ia taumasua sua lana ipu. Ina ia tafe mai le vai manino lau upumoni. Whaatau mawhalia ai lo nuu i le nei tai au o lo SAPATI. Te talo lea mo lau au auna se e whape ina. Mo lau upu pa ia i le nei tai au. Te talo i lau fio le li e. Tō mai au o le langi e le mawa ai o mātou mata. O au malolosi le li e. Ia pui lau upumoni. Pui o SAUNIGA. Ina ia sao mauli ilo mātou atua. Amata e lau fio ma Faaiu i le manuia. Ia maua lunga o lo lava vi inga e te tau ai. O la mātou o lenga ma la mātou talo lea. Le li e. SAUNIGA o mātou loto mo oe le nei SAPATI. Ua te tū la fo ina i mātou. Ua mātou sa ili atu oe ma lea nganga. O le wha maulalo lava. Ma lea nganga o le upumoni ma le wha maoni. Ia vi iolo swafa lo mātou atua. Wha mangalo mātou se. I lo lava swafa Iesu e ua mātou wole. Mo mātou wha maulalo atuai. Amene. Lava no Faapitoa funi mo tantu Taulaga wala watu mo le nganga whaaloalo i sunga i te akono. Tula i mai mo le tau au ino Sefuluai ma Taulaga. Pe whao le tangata mea le atua. Au tou whao au mea. Au tou whai mai. Ni a e au mea ua mātou whao. Au tou whao mea e Sefuluai au tou mea. A toa ma Taulaga. Ua matua whawhano ina au tou ala nu malaba. A wā au tou whao au mea. Faithfulness, O God my Father.
Ala watu mo le nganga whaaloalo tātou tutulai whaatasi mo le tau aoina o Sefuluai man Taulaga. I nā umaia mea Sefuluai ai au tau mea, umalawa i le whale tu ai mea, ina ai mea ai i lo whale, mai au tau tofo mai ai a tau i le nei mea ufitalai mai ai i ovo au. Pe au te le toina puni o le langi mo outou, masa sa atu le manuia mo outou, ina se ia sili o na tele. Foi il tātou talo. I ovo a wilo mātou te mau le so isfua e whāwabau. O le mālosi mātou te tali tonu o mea tō tino la uwhionga. Le loa ma le te mau ainga o lo tumu ai le larolangi nei e te pule au ai. Wa e fua i mai le te mau ainga i lau whanau. Awa i le wha i longa a la uwhionga i le loa ma le te mau ainga i le tasi vai se furu o mea o le tupe o le whengainga. E te tau lava i ate i mātou ona to e wha fo i atu. E iloa i le wha maoni o lau whanau, i le vāno no whaai ma o elo mātou utu. E le ngata i lea o Taulaga. E whaia ma le loto fia ma le loto wa ma lie i au whamnianga. Mātou te ofo i nātu, e tau tua ai le whiau ma le ngāruenga. Mātou wala watu, wha mole le li e, wha manuia i nei Sefuluai ma Taulaga. Ia o ngā mole veina o le whiau ia ina nia nganga, SAUNIGA, molo lava malo e whaavau. Iei lau whamnianga i lunga o lau kalesia. Ia vi ia lau swafa lo mātou atua. Ia vi ia lavau e whaavau lava. Amen. Tusi faitau o whilwhilia lana au auna e ala mai eile upu le ola i nei SAPATI. Mawale le tusi o whalinga lona mtau Pese Fou alon whaipu mo mua tātou te faitau whiaua i ai se i o atu i le whaiu Pese Fou. Whalinga mtau Pese Fou, whaipu mo mua e o i le whaipu Pese Fou tātou te faitau whiaua i ai. Maua lau tusi ona whaia leo si tātou te talo. Lo mātou te mai ro fia malilangi. Mātou wala watu lele ia lo lava ngāra Paia. Le ngata le whauinga le mātou whaitau. A meise o mātou loto lele ie. Ina i mawhaino mātou maua le loto mai a te oe. Mātou te filifili ai ma le loto maulalo. Le ngata le mātou whaitau ai a mātou whaatino i le upu mātou te olai. Faafetai Iesu i lau Faafofoga mai. E vi ia oe whaavavau lava. Amene. La whaitau le fiong Paia le tua. O saule tasi o ia angelu e tō fitu sa ia ipu e fitu. O tautala mai ia teau. O whape mai ia teau. Sawia. O te Faailoa ia te oe le whaasalaina o le whawhine taritane e sili. O le tie i vai i tele. O whaitaanga mai o tupo le laulangi. O nā fo i oe na nofo i laulangi le waina o lana whaitaanga. O ia a vea fo i au i le vao i le anganga. O no i loa lea o le whawhine ua tie i le manu whiai mumu. Wa lilo i ngoa whaifai. E fitu o na ulu mona nifo e se fulu. Ua ofu le whawhine i le pā auli ma le mumu. Ua teu foi au maa tā ua. Ma pēnina. Ua i lona lima le ipu au. Ua tumu i mea o sia ma le leanga o lana whaitaanga. Ua tu sia foi i lona moa aulu le ingoa. O le me lilo. Pāpelonia le ai tele. O le tinao whawhine talitane ma mea ino sia i le larolangi. O le foi whawhine o nā i toto le au Paia. Toto e na mo mau ia Iesu. O ulo atu ia te ia o na otu a ofo te lea. O na whai mai lea o le angelu ia te au. Sea le mea ua e ofo ai.
o te tau atu ia te oe le winga lilo o le fafine. Ma le manu feahi ua ia te ai. E fitu o na ulu ma ona nifo e se fulu. O le manu feaina e iloa, sa iai, ua le iai foi, o le alu ae foi o ia ia tio e le ngata. E alu atu foi o ia i le malaia, o e no nofo e le laulangi. E le tusia o lato ingoa e le tusia le ola talu o na whaavaina o le laulangi. Lato te tau whaiofo a iloa le manu feai sa iai, ua le iai foi, a le ia o lo ia i lava. O le mea le nei ua iai le atamai e ona le poto. O ulu e fitu o maunga ia e fitu. Ua nofo ai le fafine. Tupu fo ia e tō fitu, e tō lima o pa u, o loo iai le tasi, e le i o mai nei fo i le tasi, e a o mai e tusa o no sa o no po e tūma wai. O le manu ai foi sa iai, ua le iai foi. O lona tō valu lea, nai le tō fitu foi o ia. E aluatu foi o ia i le malaia. Nifo fo e se fulu na e loa, o tupu ia e tō se fulu, o le o i le maua le malo, ai maua i la tō e pule tupu e tasi e tuaso fa tasi ma le manu feai. Ua loto nga tasi i lato nei. Lato te avatu foi o lato malosi ma o lato pule i le manu feai. Lato te tau e taua ma le Mai mamoe. Ai manu malo te mai mamoe ia te i lato. A wao le alii ia o alii ma le tupu o tupu. O e ua ia te ia foi ua vala awina i lato ma filfilia ma faa maoni. Faafetai mo le tawina o la fionga pa ia le tua. Ala ulia ma le faa alo ia le au fai Pese Faapitoa. A wale Pese Faapitoa i le nei SAPATI. Faafetai.
suafa manu malolo tātou tua. Malu la inga tua to tolu te male alo malengang Paia o te Faafeiloaiga alo ia tuai. Il mamalu o le kalesia sufitu sa moa tu lo tasi le lalolangi. O le nei tae au le nei SAPATI. Ao angi pea whamai ma tātou i le vanu o puapua ngā pe o nei ai le nei soifuanga. O le vi inga o lo tātou tua. Lo iai pea lo na file mu ma lo na alofa. Ile mamalu o le kalesia mai Amerika, Samoa, Sila ma Australia. E o atu lava i tu ese o le alangi. O le vi inga lea o lo tātou tua. Momoli atu foi le nganga fia ma le nganga Faafetai. Faafeiloai alo ia tuai nai o tātou so. O ile e kalesia po le kalesia i tu ese o le neila lulangi o lo mwhaini whalongolongo mai le nei SAUNIGA e la tātou ngana. O le apu no mai o Tuautu o le au whaia tātou Tatalo. Lo mātou tamai o ile langi, au anga i atu le nei pāneta i lona toe i tū la. Ue au mai e mātou o se whiau sili o na tāua. SAUNIGA o mātou tangata o mātou ainga. Ai le ngata i leo si o mātou atunu pele e whapele la rolangi atoa. I lau whiau muli maloa lofa. Whapea o ne awina mai ai o le nei whiau. Ma nei whiau o lo whaasolo i vei aso teitasi. Tā pena ma SAUNIGA mātou mo lo to e fio whalua mai. O le atu le anganga sae fio mai le nei tae au. Whamania le lātou Faafofoga ma le mātou whalongo. A mātou whalongo whatasi lau upu. Tuso le nei SAUNIGA. I lau rawa suafa Iesu o ole mbalau tuai nei. Amen. O le autu o la tātou mtau pultae au nei. O lo tātou whasolo pea. Ele mtau pun tātou saua i le tae au. Oe ua totoe o le whanau a le atua. O lea le tāua o lea ma taupu. Ai sea e alai o na tāua lai titia oe ua totoe. Peitai e ali mai oe ua totoe o la tou ia o le vaenga muni muni a lea. O le whanau a le atua tau ma satani. Ona so o lo lea malei unga o whainga mea. Ona tātou tāua lea na tātou malmalama atili. Ia tangata o ai i la tou. Whai mai oe tausi polo inga le tua. Ma tā ofi le mau ya Iesu. Whalinga suiva whau PeseFou. O le mau ya Iesu. O le anganga o Vaeluaga. Ai ali mai fo i tātou susurena Amata mai taeo. E iai foi numere tāua i le tua. O le tasi, o le unity, po o le loto e tasi, o le lua, o le moli mau, tolu o le ainga tua, wha, o i tua wha lalang, lima o le alofa tunoa, ono o le tangata po o le angasala, fitu o le whaasino i le ato toa le tua, alo na valu, o le ato le manu, aloho. O le iwa, o le ato o le au sia le tapula a le tua, e le mea whale tono. Sefulu o polo inga le tua. O le ato la nei o tutoe, e li ali mai, e iai le numera valu al man malo, to iai numera sefulu o polo inga le tua. O le alala tatou toe va ai, se upai to e whaamanatu a tili mai, le vaenga na fia Lesona, ai ona so mai ai lea ina i tātou malmalama lei, ele nei mata upu. Tei om tāpus fufitu, e lua ngafo Iesu, o le taisi ngafo lo Tusi Luka, e lua tua tau i le atua lea na whaia a tamu. O le ata o le fofoanga o le neila o langi. Whai e le atua a tamu. Ma eva, an whaasolo mai ai lea o le hawa tangata, ma tūpulanga ese e tau mai le so e o ailo na Faaiunga. Al mateo,
Ua amata le ngafo Iesu ia Aperamo. Ai sea. E aliali mai o le tusi o luka o whaamtalai le ngafa. O le fōfoanga mua e amata mai le atua. A wanga sala a tamu ma Eva. O na whaumatia ai le lolo le na fōfoanga. Sila foi. Fōfoanga le mua. Kene se lua whaumua o tolu. O le fōfoanga le ua iaila na whailonga o le SAPATI. Tuina le atua ia tama Eva. Pena tuina ile atua ile tangata. Mareko lua whaipulusu fitu mai na whaile SAPATI mo le tangata. O ile tangata. O le tangata ingo ia atamu ma Eva. Malana whanau whasolo mai ai. Aua pa u tangata. Ona whaumatia ile o na fōfuanga. Ai toi mala ai ngai tasi o noa malana whanau. Peitai o mai fo te mi Aperamo. Ua fuli le laulangi. Toi au Aperamo mai le ngafo semu e toi. Au whale tonu mai stupulanga. O le tama o hamo. Ua whai alo na ia malo. Leta o le olo I papelu. Ua lua hai tapu inga. O le tapu inga I le atua. Toi au Aperamo malana whanau. Mal tapu inga. Ia pa ala le atua le la. Po ni marota. Lea na amata le oloi. Ele amata ile le te li tonu I le atua. Mai le atua le to e sau se lolo. Aisea. O lea wa sau le lolo fa umatia ai. Mai leo le atua o tuua le nua nua. Tau te iloa ai. E le to e sau se lolo. Peitai o tūlai mai tangata. Ta ita ina. Ele whanau lea hamo o tangata ingo ia ni marota. Mana fausia ole olo. Fai mai tātou fau nei olo e tau le langi. O fese olo e latu a tau le langi. Ale na olo I papelu, olo na sini. Ole ai tufa le nganga. O tangata e fia o le langi. Ai le fia o ile awala le tua. E fia o ile langi, ile la tou lava awala. Ona I hai leo tātou lotu. E tāpua ia I le atua. Male mfautinoa. Tātou te o ai le langi. Pei tae wa lotu sa hatani ma fe. Vai ia le atunu uma lau langi. Wale iloa po o fea le pumoni. A le sini tasi. Ia auane I tātou whaalongo I le upua le atua. Ma le fionga le atua. Ia Faafofoga la tātou. Ria lau tu e pai la I titi lava. E tu e whaamatala mai le talaanga. O le Faafetai lea mai whaani le salama fitu sofa. O lo wala le atua. O lo ilo Faafetai. A lili wina lan Faafetai lea. Na maua lea o le history. O le kalesia le atua. O le ale history lea. Amata mai lava. Ile amatanga. O le talaanga o le kalesia le atua. Fai mai o lona poutu ma lona lango. O le upumoni. Mai Iesu o satani o ia o le tamao le pepelo. Pepelo aia mai la amatanga mai le langi o mai le langi nei. Ele suia satani. Ua lotu foi satani. Au mai mea pepelo. O mea whapau te tonu o e kalesia. Na lofa leo tangata I lato e kalesia. Aolana la unga atu le pumoni. Wa fei tai tangata. Fai mai wa whaaleanga lato lotu. Aisea, wa pele I tangata le lotu. Awa le pele le atua. Fai tau tusi o e fesol mtapu e ono. E amai satani o le tonga fiti. Ele leanga le lotu o se mele lei. Tapua ia I le atua, whaifina ngalo le atua. Peitai wa lotu satani, malau mai ei mea whapau te tonu o le lotu. Nei ule ana whano ai tātou, ona ua pele mausitai le lotu, ai le usitai I le atua. Whafonga le ai whamatala le whalfutapa. Ola asanga te tele o le kalesia le atua, le em sauru ngafa o Iesu ma te ibo mua sufitu.
Mua o le tangata o ingoe a tamu o lau pateriaka. A tamu e tau mai a Abrahamo. Ona uma leo tupulaga le an whaumatia le lolo. Ai tūlai mai a Abrahamo e tau ia Tavita ma te ule momosu fitu o le ato Israelu ma ona i tu ainga sefulma le lua. Peitai o mai a Tavita. Wale o Tavita lona le atali o Tavita le atali o lona atali o reo poam wa Vaeluaga le malo. E lua i tu ainga o pipi ia o whaingo sai tali tu ngā yuta ma le tu ainga pena mina. Au lisi se folu wo ese ma le atua o weifo i tupua. Ona saule ia yuta e tau mai le Mesia o tūlai mai le malo e tau a Jewish nation po o tangata Samaria o fifiloi ma Iuteia o e le tawhiaina i Papilonia po e na toi foi mai e tawhio mai ala Iesu o la lava i ai tangata Samaria se io o na fio mai le tama na valo ia kene se tausu lima whanau mai le tama na te tu momo le uru le ngata o le ata na alwhia ngai ngato ai ta isfulu whahatu pulanga o lona winga e lua vaenga o le vaenga alwhia ngai ngato ai fitu ma le si vaenga alwhia ngai ngafou le fitu lona lua le atua whia ngai ngato ai pa te riaka e sau tau ia Iesu le Mesia a elo na ata e whia ngai ngafou o le hale ata e whia ngai ngafou mua o le faafetai e ia i le Faafeitai Taulaga mu o le faatusa o le tapoʻiga lau pateriaka fasia manu e fai ai taulaga a o le ata foʻi o le ekalesia i le vao le taʻua e le tusi o galuega ma taupue fitu petai o le ekalesia i le vao ana lē maliu Iesu e lē aogā o ia la sauniga uma i feʻintua i sa faiata i le maliu e Iesu faatū ai le ekalesia fou le ekalesia le tau o le ekalesia kerisiano mua konito ma taupua sefulu faatū sai le aumai e le atua papatiso i le sami ulaula o lona ata lea o le vai papatiso sau ai a le ape ana sau feʻintua ia atamu ia Abrahamo e tau ia Tavita o le nuu o le atua Israelu alona ai tu i le feagai fou o le lotu kerisiano se i ona vaelua Israelu sefulu i tuaiga o ia Ieropoamo ia ae isi tuaiga e lua e nofo ia Reopoamo po o saitā faapena foʻi le ekalesia o take over i le pope le lotu kerisiano le afe lima se lau sufitu un tulaʻi mai lisi patele e lē tu mo le lotu ae tu mo le atua na amata mai ai o lotu protesano o protesano o le protesano o le tetee e lē tetee i le tusi Paia ae e tetee i le ekalesia po le katoliko Roma ua latou suia mea o le tusi Paia tasi lima tasi fitu la mil patele ingo ya matini lutelu tu mea iwa sfulu lima wa fai le lotu ai le fai mai ai le atua o i nei lana amata tu la mai tangata kerisiano o fai ngo protestano e te le pule le al pope ma mea fa pau ia wala o mai tonu ta uleo lato protestant o so sola i maunga, le tau fine o sola i maunga. Ai sea, wa amata na sauaina il Katoliko Roma, o la to uso kerisiano, o e tu mau tu Paia. Sa moa whapea na fo ile so, e le o toe mamao, o isi a tangata kerisiano, e sauaina isi tangata. Ai sea, ona o lotu, ua le tutusa o tali tonunga. So o lo le ama le au mai e le atua, o le lo tau le kalesia fitu o toe fio mai. Tu lai mai le tasi valu faafā, e le tasi valu ona tolu. Na lato valo ia la fio mai Iesu, ma
Ioane Viliamo. Nato valo ia Ioane Viliamo malatu ia tau Adventist. Ole tasi valo faatolu e fio mai a Iesu. Peitai wale tanu mai tasi valo fa. Na wale fio mai Iesu fa meltus pa ia na su malie le ngutu fola. Au o ona il manava. Fa pumulmuli al falinga sfulu. Ole nei e ao ina ia e to su'e. To su'e le mai loa ai. E le o le fio mai o Iesu a le mtanga al whaamsinonga o e hoti le langi a mataina na solufu lua topa kasi valu whawha. Kasi valu ono tolu la tula i mai ai tanganta lotu. Lotu asfitu te tonu SAPATI la tu te alanga ina al toe fio mai Iesu i se teimi silina la tamai. Ya si sila lea. Ona Faaiu role o mea fale ia, ile mea Paia. I te tonu al malu. Faaiu le ie ua te toe, po le hata o le Faafeitai Taulaga o mea manongi. I te tonu o le Faafeitai Taulaga, i te tonu o le Faafetai. O ila, o lo wai ai le hata, o le whaamsinonga o e ola. Sau al tasi val whaafal whaamsinonga, saua tau mai le lua afes fulfitu tu la i mai lor fe awala ngelo na fa lo nu wei auto ese mai o te fele e kalesia I Papelonia a vala aule a ngelu le tu la i mai le remnant lo nu wei o ese mai aisia o te fea fa mai falinga su lo su fitu o te fea ia o nga se pe o le vai tafe na tafe mai e satani si la tato o le la tu el tasiata fingo fiena malmama o le ata le o le malo le tua ai sa la ina ta o le malo le tua tu te mantua foi fa mai Iesu mante lu fu fa e tala ina fo il nei tala le o le malo ele o se lotu ele stangata al tala le o le malo e fai ma boni baunu uba ona o mai ai lo lea o le ngata si sila tato o le malo le tua o whaavai whengainga I lua whengainga tuai ka vai le whengainga tuai ma le whengainga fōga ka vai la tau talamai o Iesu ona iai lea si sila foi lata na ngafa lean whaamatala ma teio mo whapasu fitu o Iesu ele amata mai atamu amata mai apere amo sila ona whaalongo mai ai le ato Israel apre amo e atapita o le tuainga o Utah so o Toailoa lea ma le tuainga o Utah mai le tawhianga e tau Mesia so e lolea mai Iesu ke risa o le Mesia o Iesu la e valu iai e valu iai le whasolonga o le malo le tua Amata mai a Israelu, so ai Masaita, so ai Samaria, po il malo Iuteam Samaria, so ai lo mai Iesu. O le hata leo Iesu whenga fō. Si foi tato, na iele kale si ele vau, ele tau lia, leanga, ele ibaliu Iesu. Na iele kerisiano, e fiu tangata e whono im fai. Aisia, ele fatua le kalesia le kerisiano. Fatu maliu o Iesu. Ino maliu Iesu, fatua ilo le lotu kerisiano. E sisile tato, a te vaile faile fa solo mai ai. Katoliko lea po le lotu kerisiano. Sa fa engo lotu katoliko le Universal Church. Le winga lu katoliko le Universal. Sau ali tolu tasiti ai no mali Iesu tau le afe lima se lau sufitu ile temi o matini lutelu o ila na tula I mai ai lotu protestano pa maltus pa iwa sola le fine le vao Petai e sola fua wa halu male asusa na fai el pope ele se asusa o le tua wa halu mal tele o me fa pau na mai le pule Roma pope
Ai va ai lai tusi o whaalinga. O lai Soloai e kalesia. Le teime lo Kirisiano, sau ti ai tolu tasi, e tau tasi lima tasi fitu. Tu lai me e kalesia o Efeso, Semurana, Perkamo, Tuatira. Fa e kalesia. O lona tu lai mai lo Protestano, e lua e kalesia o ai. So ia Efeso, Semurana, Perkamo, ona so'olea matuatira. Ona so'olea matuatira masarataisa o mea o tutoe. Ono ia Philadelphia, ai fitu ia Laodikeia. E whawhomai la tātou. Au tau lero Kirisiano e awhi wha se lau. Tau sanga tau ma Papilonia, ma mea whapau. Au mai le pule ro ma pope I tono lotu. Tasi lima tasi fitu. E whale le ala sanga ia na fia Papilonia. Efeso, Semurana, Perkamo Tuatira. Tulai mai Protestano. O Toailoa lai toe. O Sarataisa ma Philadelphia. Tulai mai lolea o lona fitu. O le SDA po 7th Day Adventist. Ma le inga o le ekalesia le fatusa iai e ekalesia fitu nei Asia o Laodikeia. Poi mai e whaaleongo lua. E le matua vevela, e le matua malili. Ai whaaleongo lua. Ona so lole o Laodikeia. Wale to so ma seis foi fine. A o Toailoa mai o toe al fana o fine. Numero valu lea. Pe Amata mai le amtanga lo Kirisiano. E valu ie o toe. A Faafeia e lisitu. Whenga tuai Amata mai a Abramo. E tau ia Iesu na ufana umai. E wha. Wha mai whenga tuai mai whenga fou. Ona e maua leo le valu. Po le whainu mera o e tutoe. O le whanau le tua. E ese lon tahua. Langa e malama le leisa tani. I le fausanga leo le malo le tua. Le ona le whiau lea. Tau atu whainu uma maso. O le ale me whainu uma so. E ala le malo le tua. Tala ina whanai tala le leo le malo e whaima moni maunu uma. Ona o mai ai lea o le ngataanga. Le ata leo le kalesia le tua. O e toe, e lua mei loa ai. O polo inga le tua, e Sefulu. Tasi sau mai lau pateriaka. E tau ia Iesu lima. Ma sau le kalesia le vao, e tau mai ia ututoe. O lisi lima. Ona maua leo Sefulu. Ai fai tau teimi na Amata ai le kalesia. A per amo fein tuai. A lo Kirisiano fein fo. Na to fo leo le valu. O le valu la lea, o le valu o le upu o le valu anga. Si le fo. Sefulu o polo inga le tua. Au si tai ai. Manuia ma wha manuia ina le tua. A le valu, o le whai numero le man malo. A tau mai le teimi na Amata ile kalesia Kirisiano. Ia Iesu Keriso. Wha solo mai ai whenga fo. E wha. Tau mai e o toe. Ai alu whenga tuai. Amata mai a Abramo. E tau mai a Iesu na ufana mai. E wha foi. So wha mal wha. Wa valu. Se furu polo inga le tua. Ai valu. Le nganga o valu anga. Le halo le man malo. Ai tātou waila le malo o satani ia. Leanga o satani. Sa whai maangiru wha amalu malu le lange e ngoi a Lucifelo. E loa uma satani malmalama. Le mahafau fau o le tua. Se ia o nei whaitau ia le. I sei e sulfa ma le skelu e luful valu. Whai mai le o te si ia elu no whali I ma te tutusa ma le sinsiriesa. Ua fia atua satani.
ua le malie o ia o le agi le faamalumalu na fai auafia atua fausia i loa le o lona malo na faitau ia i le tanielu o le mataupuelua fai mai o le uru o oe lava lea Nebukanesa o le ao le malo Babilonia o le uru oe ala imbita Nebukanesa peitai te mai fe aulo na lua atu la i mai lo na lua ele tusa ma oe tu la i mai me time Persia tu la i mai ia le Babilonia po le tupu o Nebukanesa ele ono o lima ti la mo tausanga lumana i Mesia ai lima tolu wiva tausanga lumana i Mesia ai tu la i mai ia le vaenga lona lua o le vaenga lea o me time Persia fa solo mai le ilalo ona solo me time Persia ma le fata a rio o le fata o le apambea o le tau au o le a rio a to ma lona fata le ata o me time Persia a o eleni o le ata o manava mo ngā vai o le apa me bea tu la i mai elea o Roma fa pau o vai o le ua mea se io o ilona lima fa i mailtus Paia o lona lima o mahalo o pau fa linga le sufitu ai o le hata le na o Roma ele o Roma fa pau a Roma pope po o Roma fa le nganga te iloe Amata mai tasi o no valu tila mo na pule ai Roma fa pau ai tau mai fase lau fitu ono ti a ua pule Roma pope e tau mai ai le afe fitu se lau i vavalu na to e se ai ma me se alo na malo ai le na afe tausanga sa pule awa ai ona fai tau le tus Paia li foi le a fionga le tua se tatou fai tau sina tala o le malo le o satani langa o le malo le o la mata na tu la i mai fai tau le i faringa mta po sufitu faringa mta po sufitu fai mai fa moa o sau voltasi o ia angel top sai le po fitu mta tala mai a tau fa mai sa wi Faailoaiga te oe le Fesolai na fine tentane sili o le ti e vai e tele faitaanga mai a tupu lalolangi o nafo e no fo lai na waina o lana faitaanga o le fine o le fatusa o le kalisia al fine le e ta o fine talitane sili o le tasi tane na o Iesu ai o tele mai si tane wala vehe fine lea ia sisila la o take over nei e Roma fa leanganga ia Roma pope fa pau o taidalo umana ave Roma fa pau o ave ina e Roma pope ale taidalo le PPC e sau mai fea e sau mai a Roma fa pau o le ale ne taidalo Roma Pontifex Maximus o le awala lau papa ke le tau le langi o le tailo sa tau ave e ni marota a le o tau ave nei e Roma pope po le pope Pontifex Maximus fa so mai lo le fa mai le fa ringa le e se fumal fitu o le matapu a to au fa matala ai Babilonia le upo ai fa mai le fa mtalanga le tu o loltasi o ia o angero to fit sai le o total mai fa pe mai sa wi Faailoaiga te ol fa sarina fin teltane sili o le ti vai e tele o le ata le o Roma pope i Europa sapu le tangata e to tele ai sia fa fo il fa pu Sefuluai mai fa pu sulma ona fa mai le o ia te o vaina e loa
lo ti el fintel tale o no uia ma motu tangata matunu ma ngana ese pule to tasi aro ma pope o le kalesia a le lotu i Europa atoa tausanga over to le afe tausanga aisea mo leva na valo ia mai Faafofoga le famtala ona toe ave le vao eva tu foi eva ia le fine le avdea ti el mon fai mo o lilo ingo fai fitu ona ulu mo na ni fo sfulu o mana vai le hata Europa fai no o fine tantane sil ale o mai America eva ia tu o fai ngo nei o le tina o po lima tu sielon wauru le ngoa o le me lilo papenonia le aitele o le tina fine tantane ma me ino siel la langi sa avea ma tamai tai fai mai le upo le fionga le tua o le tamai tai tali tane e sili ai le ta uostina ana wo mai nei Amerika fai mai o le tina o whanau sisil foi o tangata protestano iana o ese ele ta ua ele tua o se whanau al fine taltane langa no ese o te el popi ai o mai Amerika o sui o toe ana langa o le teimi tatou toe foi tina ona vea ailea o Amerika malotu protestano ia o ia ile so o taue le tua o le lato o le whanau o le tina le Europa lea o toe foi ai sila mai le tua e Faafofoga na umalo Roma pope tasi fitu valu leana pu e ai el tai au farane o petia ma ave fatranto to ma di wel pope na ai faulus pope fo so lo le tau sanga foi le tasi fitu valu na take over ai el malo o America ma tali ai America i tono farani ma langi o le malo tu to tasi tu ban fo tasi fitu ono tasi fitu val tolu na malo el tau al saltonga len fai America ai le Italia ina falani le na so sani ai o se malo tu do tasi fa Italia el tasi fitu i vavalo o malo ne sa solo mai la langi ala nga yo ia satani fa fiana i longa yo nga satani tu lai mai Babilonia sa walfa na wale tu le fa ta fiame ia Israelu mai kanana e fa ta fe Babilonia tu sana tas e ono o lima tu lai mai me time Persia tu mentual tala le masiofo o eseta sa waila to langa satani la yai eleni o le sa wane eleni al filosofia wa fia il tangata ma fausanga falsa matangofie pagan wrong fa tu sele o mea o yele ma losi ato it tono le kalisia ale kalisia le o le fau mai ai Amata mai ai satanin fausia lo na malo sa bo fa mon bole o teita e fa longo e ano veti auto ele o le lotu e oti o te le fa le aga se lotu a taulo e fe au le tua ele faina alo le upu le tua o tula in baila Amerika a fai tau le tu sile falinga o mta pues fumal tolo fai mai o toi fai mai Amerika le pule len fai le ro ban fe ai po Roma pope ono na winga e ile taimi e tau tala fa tarako ai Amerika o le so tu fa fonga e upua ale tua e fufungia le fa maoni a fa lingam ta po sufitu fai mai a o le me lilo fa polima Babilonia le aitia tina fina o me ino siela langi na ulo fo le fine o na il total tam o Paia mal total mo mau ya Iesu
Ua ulo atu ia te ona omuntu a ofo te lei lea. Ai sea ua ofo ai lau ona le atua Ioane. Ua ofo Ioane al fina al fatusa le lotu ai o nai le toto le aupa ia. Mai leo le angeu se ale mea ua ofo ta wati ato ile winga le fine. Man fe ai ua ti ai fitu o na uru moni FeSFou. Mai le angeu ua te pole. O lea lau whaamatala ti ai mea umai ia le fine le man fe ai. Manifo uma ia. Whaamtala whaafea. Whaupoiva. O le mele nei. Ua iai le poto. Le anga le whaupoi walu wha mai latau whai ofo. Pe ai lol man fe ai sa iai. Ua le iai foi. Ai ui lea. O lo o iai lava. A le winga o lea mea. Man fe ai sa iai. Ua le iai. A o lo o iai lava. E sisile foi tātou. O le man fe ai lea. Sa iai. Oi. Sa tani sa pulea mai malo ia. Ua le iai. O lona winga. Ua leo toi sa wane e se malo ia se lotu. Ai o lo o iai lava. E iai le taimi. E sa wa ai. Le malo lea. O le so malo le tautala iai. O le taimi al malo Amerika. E leo sa wane Amerika se lotu. Ai iai le taimi. E tautala I whatarako. O na ia sa wa ina lea. O le whanau le atua. Ia Faafofoga lai o tolu whamtalanga au. O le mene iwa iai le atamai e ona le poto. O uru e fitu maunga I e fitu no fuel fine. Tupu fo ia e to fitu. O a malo e fitu. Fai mai o maunga ia e fitu. Le soa e alu le Vatikana. E tau le Vatikana o le City of Seven Hills. Hills, Hills. O maunga e fitu. O le no foanga na le Vatikana. Tai tu sol se lau e kalona te le. Ai te e lunga o maunga e fitu. Fai mai leo tispaia, o uru e fitu o maunga o te fine. O tupu fo ia e to fitu, to lima o pa uaro il tasi. E le iau mai nei fo il tasi, pe aon o mai, e tu sana sa na po e tu mawai. Le solo iei Amerika, ai leo sawa Amerika lesi. Alo o sau lesi. E pu wal taimi. O ai lau tautala iai. Lau tautala. E le uru lona fitu. O le a. O le tu fata singa o lotu. Le il falinga su fitu. Fai mai o le manfe ai. Sa iai. Sa isa tani amtanga. Ua le iai. E le o sawa aina. E Amerika set. Aulo iai lava. E le taimi e tautala I fatarako. E le taimi e sawa e el whanau a le atua. I ele taimi. O le so, o le utu fatasi Amerika, o lotu ese. Mas malo au fatasi le e ni foi esfulu. Ai fai tau whalinga esfulu tolu. E tasi ale le ngo fai. Langa e tasi ale lotu. Katoliko Roma. Tasi le ngo fai. Al whalinga esfulu fitu. Wa lilo ngo fai. Ai se a lotu ese o tu fatasi lo la to malos. Fatasi maroma pope. Ai fai le pule satani. Le el meleta o le New World Order. Ele o toi mabao na sau lea. O le malol na satani. Fa malo sia tana ta uma. Ia ifo le sa. Ale ai e te inu to sa o le tua. Si whamtala pia. O whaupo iwa, mene wa ele ata mai ona al poto ulu e fitu, maunga I e fitu te le fine. Sefulu. O tupu fo I e fitu. E to o lima o pa o iei nei le tasi. E le I o mai nei fo le tasi. A o mai e tu sa saun po e tu mawai. Sa iai sa tani. Iulu mai Amata mai Papilonia. Ele o iai, ele o sawane I Amerika se tasi le ululo na fitu le o iai. Le ululo na valu, lo na ono le o iai.
ma le ulu lona fitu to i titi sau, o le tu whasinga o lotu, a toa, ma malo, le fono nei le masina oktopa, o le fono malo, ma lotu uma lalangi, mo lea, le wha malo singa o le sa, e te ofo le wha maoni o le fionga le tua, e le ma whaina se, hale u tatou ho o tu iai. Nwhai mai lea o ulua mongai, o tupu fo ia to fitu, to lima o pa u e tawa e rompope, lo ia tasi leo mai nel tasi, au mai e tu sana sa sauna po e tunga wai. O le manfe ai fo i sai ai, wa lei ai, o lona to valu lea, nai le to fitu fo i o ia, e wat fo i o ia le mahaleia. O le manfe ai lea, lilo ingo fai fai. O le manfe ai nalo na valu. Fe mai le fionga le tua. O lai lava e iai. In fact, e ili teime o le atau tala i mal malosi. Manfe ai sa iai, wa le iai foi o lona to valu lea. Nail to fitu ia, e alu atu le il mahaleia. A tau mahaleia o le afe tau sanga lea, o le atu fua ai le. Le paneta lea tātou te iai. I le so. O le tātou whasolo atu pia i lunga. Tūtanga i mai lea, o lona valu lea o satani. E sau satani, e tau mai o totoe. Ni lil tusi o whalinga. Whalinga mtau sulosu fitu. Wei ta fol tarako le fine. O nā luatu le tau taua. Mai lato o totoe o lana whanau. Ali mai. Ile taua le ana amata le langi. O le sini le po le tumu o whaingabe. Satani lo na valu. La take over ia lana au tau. Le te whaitau iai. O le manwhi ai le lilo ingo whai. Se fulu nifo malo o whatasi. Tō whatasi malo la langi. Tō whatasi balotu. E tausi la saa. Force ia le malo le o satani. Soli palas malo le tua. Le tau nei o le New World Order. Sa mo ono sa i alo wita se i e malama. Na me lo le ma tau tia o le fe au le watu ma le taimi wa watu ai. O te le lo po le ale umi te tala i le avanoa. Ona tapuni le malo pe on tapuni sa moa. A le solo o matala i lau lavanga ngana. No sa loto le watu le fe au. Ita ona mou le ma e whano whatasi ai ma lou a hinga talu ai o le ita e lua malo mantu whai bai su e tala iatu le tala le lei o le malo le atua ma le malo o satani leo mana o satani e whatu wha malo sila na malo wha ngal pule a malo fosa il tau singa o le sa si tātou sa moa si watu no. Aso tō nai, soli pala i lalo, tu sa maisi aso. Ai, whama malu le sa. Ai sea, o le whailonga alman fe ai, o le whailonga satan. Ele o tui maho na alu le laulangi atoa, ok. Te mafau fau le rise lea. E mawhai e le atua, o na force whama losi tangata, e usi tai ali ai fasioti. Ele ai. Le tua tu mai le salutonga fili ai a la sale sau o mana o satani e fatulo na malo fatu ma fosta ngata uma eu si tai ai per no fatu o tonga fiti bantautia o fa apele satani ata tu lotu tausi le sa ona eu so le fasioti si uso la eu si tai le tua ai te le lo e fano ai ba oe Roma su lo su fitu ala satan e ita satan il fine le calesia ai le to tau mal fine o tafea ai tau mai o to toyo la na fanau oi o e tausi polo inga le tua ma le bau ya Iesu falinga su fitu fa po su fa fonga il fam talanga ele tu al faninga su fitu le fa matala il man fe ai le alo na valu
Ngau faitau mai Faafesulua. O nifo foi Sefulu nei loa. Tupu ia to Sefulu. Faatusa malo au te fatasi. To Sefulu malo na pulea Europa. O lea wo mai Amerika. Sefulu foi malo o fatasi. O le hata lea le foi numera. O malo o tu fatasi. Numera Sefulu. Lilo ingo fai. Tu fatasi mai kale sio lalangi. O tupu ia to Sefulu leo na mau o lato malo. Ai mau e lato pule pe o tupu e tasi. Le tu waso fatasi mal manfeai. Loto fatasi. Faapesutolu o loto tasi lato nei lato te avatu o lato malosi. Ma le lato pule le manfeai. E fa malosi ai o el tau singa o le sa. Sa moa leo sauni nei malo. E force le vaccination. E force le tui. Mai pui ai o le siama. A le tui le da. E ia lo ai lo faino mera. O e lau lotu e te lotu ai. Pe e te tausia le sa. Pe tausia le SAPATI o le atua. Lua malo. Malo le atua e fio mai Iesu e fatu. Man malo satani, leo mana satani, force malo la langi. Whangala to power. Pe ona whanga le 5 valu tas fitu I tabalu. Fasioti ai le onos full million al whanau o tangata. Sa moa lea la tatu toe o iai. I lea lava mea. Tau el vao malo te tele I e lua. Le taua, le valu, le valu. Manatu e whaingoa le tailo Lauga ne. The Battle of the Titans. Ele intala whawhangongo. Pe ona I aiti whanga. A le tala le atua. Le taua lea na a vau le langi. Tuli mai satani la langi. Lea o le a Faaiu le taua. Vao satani malona malo. Fosi lana Faailoaga. Tausi le sa. A le ai fasiotia oe. Pe te ustai le Faailoaga le atua. SAPATI o le atua. Le aso fito le vai aso. Polo inga e faa le atua. Mafu anga lea. E alaina I ai le feau o muli. Mafu anga lea. E alaina I le feau angelo tolu. Whaalinga Solofa. Ma le angelo lona faa. Il whaalinga mta upo Solofa. Fa umomo e faa. Aisea. Wale loa whafonga mai. O le malo satani. Fa satani le atua. O le malo te mana. Malo I ai le sautonga. Malo e le ese tu la fono. Pule al angelu ia, pule il tangata ia. O au tu la fono le au tupu ai le vivesi. A langa roa le o le feau. Wa le au ngā tu la fono le atua. Wa le au ngā tu la fono le atua. E mai Iesu e mawaingo fia le langi ma le lau langi. Ele mawaise I ota e tasi. Oi, e whawhiana mawai. Tasi al tu la fono la ita I satani. O le tu la fono o le SAPATI o le atua. Nanga vai foi o le vanga lona lua o le feau le langi momua. I o to wifo le na whaia le langi, le whanua le sami a toa mapuna vai. O le tu la fono e wha. E loa ai ma e talia ina, le atua le te au auna I ai. O le atua le langi na fo le langi. Ana e whaalonga I tātou misiona. Na elua tu e quotation al popea. Ele o le atua langi na whaatonua o tau e tausile sa. Ale pule le kalesia katoliko. Lua whaelonga muli e lau langi. SAPATI o le atua. Po le aso sa aso mua le vai aso. Aisea, o le uputaua, o le ifo. O le ifo la iai, o le worship. SAPATI aso fitu. Le tau sa mo le stonai. E worship ai, te tapua I ai le atua moni a langi. Le aso mua le vai aso, e te worship ai, ma e tapua ai, Katoliko Roma. Le aso na whai il tangata. O le whailonga al malo satani. Le sa tapua I ai taimi o pa ala.
Wa mai le pule ro ma pope tonu o lot kerisiano. Mena e watu ya Iesu ma te e fitu. Ma tou ane na launga lo suafa. Ma tou ne na fa malolo mai. E fa mai Iesu. Tau tino atu le te le atu o te le i loa lava o tō. E ese le atua na tapua i ai. Angel mo mo lea. Fe au al tu la fono. Ai sea, wa o mai fam sinonga le atua. Ina o aso uma o te vava ai ai. Ele mori mau as pope o Saint Pope Francis. E te umwhai e tau mai tangata. Tau mai tangata o ia o tangata o leanga sala. E o ese mali mea lai whai ia. E ma momo no loto. Au te le lopo o se mea sao poni mea na whai in tangata. Ai a whai o se mea sao. O lae e tau tala ia. Ila ngona i le nganga pa ia. E ia ile aso e tua i fu ia i lumo le aso whamasino. Langa ile o ia se tua o ia o tangata. Peia o e mao. Whamasino ina uma tato. Whape na fo ile tama. Ne launga ile se launga whaleanga si tangata po se lotu. Le ai. La ia ile whanau le tua. Nga langa le pepelo e ama. Ai whawhea ai moni. Tau mai ile e o ai le pope ia lana te iloa. Tatia ia le pope ia. A o e mao. Ai se ai te oti ai. Ele whamau lunga o lo loto ona o lau lotu. Ai whalonga o ile upu le tua. A fonga le angelo na lua. Ua pa u pa pelonia le ai tele. Le kalesia kerisiano. Sa whaingoho Yerusalema. A o suia le ngo papelonia. Le olo papelu le ana fau. E fia o le langi. Ai le fia o le langi le awala le tua. E fia o le langi le awala al tangata. Kai mai le alanga le angelu lea. Waia Faaiu no uma. I le waina o toa sa. O lana faita anga. O le ale waina lea. O le ale toa sa lea. O le toa sa o le tua. Ona ua faita le kalesia. Le fafine tasi lana tane o Iesu. A ua faita ia tua whapau. Leo o mai ai le asosa. Ma le tele o mea whapau. E le o i te tonu o le fionga le tua. A le e whanau o le tua. A mai le tua wha mai Iesu o le whiau. E whai mamoli mau ia te oe. Ai le io o mai le ngata anga o lalangi. Na so le ma le whiau le angelo ntolo. Wa mana o nei satani e force lo na malo. Fa ngare pule fa malo e force ila na Faailoaiga i tangata ola uma. Le tua e launga le loto. Lo no ue ni auto o ese mai. A o satani e fa ngare force. Force tu la fono mal power. Fasioti tangata e le ustai. Oile man fe ai romo pope walo faafel na mea. O lona fatangata. O lotu uma ele ni e lotu pope. A o lotu e ustai e tausi le sa. Talia le failonga o le sa ilo na muaulu. Pai foi SAPATI le tua ia e mana tua. Mana tua e fea ilo muaulu. Po o lo lima al fatusa o tangata. E usitai e tausi le sa. E le talitonu iai. Ai fefe oti. Fai mai e inu lava ia i le waina o le toa sao le atua. E le meu tupu. O mana o satani. E tau atu i le atua. Le atua. E le iman malo Iesu ia tau danga sala. Ona o ia o le atua. E fraud la le man malo e. Leo le afatu alo malo. Ai tali le atua. Se lau fasu faafe tangata. O le asa vali fonga ele. Ele i fio mai Iesu e unoa ma le asala. Fesolai e o mai tutonu o e to toi al whanau al fine. Wa ui le whamsinonga o e ola. Ma whaato toina le mana o le atua. O la tau ia. Pai mai alotu le afi o la tau nguntu. Ai sea.
ua iai le pao le atua tali le atua se lau faasolofa afe tagata e faamahania ai o a'u o le atua a mia tonu o lo'u atalii na manomalo i lona faatuatua iā tau ae le ono ia o le atua se lau faasolofa afe tagata o le a savali faapei o lo'u atalii ae le io o le aso e uma ai faigā mea e le tioa asui e le atua le simple sausau al talaaga o le fine sola i Europa ae o mai Amerika o tafea ese ma le upumoni taatia lo le fine ia ae sui le simple o e ua tutoe o lana fanau e le ese fafine i le oraga nei e fafine to oso mai fai manatama e le ai impossible e faapena foi o le fafine lea ua tafea e ese al fafine a o tagata e fanau mai a teia o lea e vea mai ua totoe o le fanau o le fine tagata foʻi lana e faalogo i ai e lē alo se lauga manufeʻai roma pope ae faalogo i le vaega lea ua taofi e le fine sa saisi le fai feʻau toe lauga feʻau agelu e toʻatolu ai se alago lau pulea mai e roma pope se Samoa pe no fa o tele sao o tele i lopo le ale umi e mafaina e faalogo i le feʻau nei ona taofi le pe tapuni lo ugu tele oki a le agaga e tasi po o le halau lotu e faaleina oe ma lau fanau i le aso e fio mai ai Iesu e lē faitau en tatou lotu faitau i latou o e totoe o le fanau e tausi poloaiga a le atua ia e iloa le agaga o valoaga le watu i le feʻau e ola i le faatotua faaliga su fasolulua o le mea nei ua i le ono saʻi e lau paia o le mea nei ua ia e tausi poloaiga a le atua o le mea lenei ua iai o e faatuatua iā Iesu tausi poloaiga faatuatua iā Iesu e iai le mau iā Iesu le agaga o valoaga o tagata e ono saʻi tingana lau mai e laulolagi ma totoe a fasioti e ia latou le ono saʻi e le aupaia pe ana faatu o le atua o le alofa lava ia o lona finagalo ia tasi tagata uma e usitaʻi iā te ia satani manaʻo e faaga le fosa le malo tulafono le malo fasioti le tagata e le usitaʻi i le atua aua i le atua na o Lucifelo o ia o le atua faalogo la i le agelu lona faga pai mai le alaga le agelu lea ua uma le tasi lua tolu ona valea tapue sulima sefuluono sulfitu a la ua alu le faamasinoga a ua oo mai nei le faamasinoga o e ola ua uma e oti ona fai mai lo lea le agelea lona fa ese mai lo unu ue e outou o ese mai e le o ese mai tagata oti o tagata ola la ua ui le faamasinoga ona fai mai lea lo unu e outou o ese iā teʻina nei faatasia outou i ana agasala nenei tofusia outou i ona mala mai le tasi e uso iā tau e le i tafea se fine e lē mafai na tafea lenei e kalesia tele Samoa i tele tonu i le atua Poi mai le atua unaʻi mai satani le vaiina ia tafea ai o ia ae oo mai le faaaliga i sefuluvalu poi mai le atua lo unu ue la ua i papelonia le ekalesia a le atua o lai ai le fanau a le atua e toʻatele e alolofa i le atua a lai tausi i le sā ma le lē iloa na mai le atua le feʻau ua tauna ini si atu i fafo e alaga e o ese mai lo unu ai outou o ese mai ea lai saumala o le toʻasā a saumala e lē faitau o oe la lē asofitu e sa oe o e lē saulalovae lai ese a lau kalena sa oe lē ai Samoa po o le asofitu po o le asofitu tuloatasi po o le pope po o le metotisi po o le lamosa e lē silasila le atua i nigo tatou lotu ai silasila i le tagata e usitaʻi i le atua faafofoga
so valu me lu afe sufa na toe whaamani ai ari kol se fulu ono al pope ele fono tele leo whasala wina nei se whafo tātou le se fulu ma le ono mea o pasi al pope o tātou ai ata tau mai ai peitai a e leu si tai e tau si le sa fai mai le arikol fitu so stangata na te ena le uni le tu fatasi e fasiotia o lona fasalanga fasioti Samoa tele si o tātou tunu fafo e famo so sola i Samoa au te whai ati e sola Samoa la su e oti o e tau lea e fasioti pe le tau sia le sa Lona iwa, the ecumenical churches shall be decided to all service only upon the approval. Vai o tō prokalama leo sau. Tingana, tatala umamea umai ni sila ia. A olotu se fulu tangata. A olotu e usitai. Usitai le mefe mai le malo. Langa o le teimi e whamau se le melea. E na olotu leitu tonu o le tu whatasinga olotu. E ma faina te tala la tau SAUNIGA. Ai alfa na o le tu e tau sia SAPATI. Tuli solo il tunga hawhao. Fasioti. Ai o te popole. Na se teimi pe ola pe oti. Da iai le alo whamoe moe le langi. I le ola e whawhao. Se a te sao ai sina teimi. O na whano ai le whawhao. Whamo whailonga al pope. Sefulu'a. E kalesia umalava langi e unite fatasi tasi la so tapuai e tu salfa inumera la fa inumera uma tangata ma tu chip le la tui i lo mo aulu po lo lima tamtau e lo ai o e tau sia sa te vai le ala langa lotu awal talia le chip awal talia le chip o le fai longa na o le chip o le awala fa mau fai longa ai o e alfa mau Faailoaiga e mafuan fa mau Faailoaiga o lai te tausia le asa poverty shall be changed to a better life fia vanampa ne manatu a safanga o Samoa ele ai ta fia va o loa to watu Samoa pe ale ustai Samoa ele tulafono sulima all transportation system will only be allowed to operate according to the number. Rem faina te Fesolai, pe au te me fa malusia ai. E o ai lu fale falmai. O fa sa pe ale se napa tu wa o oti. Sambo ai les fe au se lo tu le vatu. Al fe au le tua. Fe au mul le tua mo oi mao. Silsila lua malo. O le malo le tua. Ma le malo satani le valu le talaanga mai to tono le ngafo Iesu ma satani le malo lo na valu le o tatu yai nei ele malo lo na valu o sau satani e tau mai o to toi al fana o fine Samoa ele to e tau satani ban se fine o le upu le tua to anga pui alofa il fine alofa e la lotu ai te oti ai mai le upo le tu ia Jerusalema o to cristiano a to vailo wali o Jerusalema vanga au Roma sola loa le nei lunga fale o te sau lalo to va o te foi sola loa fa vave fa tanu le history ti ai ono sa wese ti alu fa tamilo i loma fai longa na daru ese lo te walu ese so sola lo tangan kerisiano les kerisiano noti to is sau taidos fata usanga ti afitsful sau fa umatia umaroma ai les kerisiano noti ai ale alme na la ina fa natil fiao le alme na la ina fa natil fiao pe te alu lunga fale alu saoa
Sa moa ile o te tautala Tusi Paia, ile taimi o Roma, nena, ile tino. O tautala ile taimi o Roma whaleanganga. Oi, Roma pope. A tauva ai ua li o Roma pope. O li o Roma pope le kalesias fitu le General Conference. But take over. Sola loa. Ai sea. A ele sola I te oti ai. Sila foi o a e lua tu i se potu ai manu leanga se tu lou lava. Ele umiana e nofo ai a masani ai. Na ele te langona lea. E whapena e nofo ai. Te masani ai alu lotu lea sa. Ua e masani ai. E te leto alu ese te oti ai lava. E mesta shift. Tau maini au whaamaninga. Ele I wala wina o le tu o te alu su e maini mea whaamani e whandeanga se lo. La ua o loa. La fau e loa. Alu e su e. Ai su e na e loa lea. What take over le lotu asfitu e Roma pope. Fa meltus Paia a eva ai tu lo meu tupu. Sola ese. Over ai uso fai au potol Tusi Paia. To ai loa Tusi Paia. Ale sola o fina woti mo le lotu. Ele te mawhaino ese. Ai sea. Whalongo ile nganga Paia. Whalongo ile atua malana upu. Au e se talia le upu le lotu pol tangata. Ai whalongo o ile upu le atua. Dei e ita pui lau lotu. Tu mo lau lotu. Woti ai mo lau lotu. E whavavau. Na e whano I Maluaiga. Le sola I whanau le atua. Lai te tonu o lotu asfitu. Lai te tonu o le Samotu lo tasi. Lai te tonu o lotu pope. Lai te tonu o le metutisi. Lai te tonu o la mosa. Lai ai whaife au. Au na le atua. Halo lofa I le atua. Wa tal taimi. Ele se lotu o la sau. Iesu o la fio mai. Paneta o le awhau maina. Sisile tato le New World Order leo sau. Malo leo Satan. Olea. La sui atoa. One world government. Tasi al pulenga al malo la langi. Malo fatasi. One world cashless currency. La VS umal tupe. Ai whanga cards, whanga istio inga awala. E pulea I le malo me tau tupe. Ile se tupe mfaina e to na tia. Ile vai al malo man tax oe. A ele usta I tausi la sa. Ile mfaina e to whangaina se tupe. Fa tause mea ai. Fa tause mea. One world military. Tasi lau tau. Alu nei Europa. Lawa train fa tasi vanga awa siamani. Vanga awa Lucia. Vanga awa Amerika. E lalo le New World Order po le United Nations. Tasi vanga au. Tasi il pulenga. Tasi le aiga. End of the family. Aisia. La pule le malola whanau. Pe al melesa we komunisi. Wale te pule aiga. Talepe le family. Talepe lotu. Ai tasi il pulenga. Fa pisile sa tani lo loto e te ita ilistanga te loto ai te le alu suel Tusi Paia pole hase famtalanga le tu government raised children per mentu pul taimel tawalo na lua shamani o me umaya a femel Tusi Paia ele I ai se taimi talu ona I ai tangata il fonga ele e fa pe o le taimi lea o le atato ai Samoa a e alofa I le atua ma e alofa I lo ainga. Whalongo mai le prokalama lea. O lea le umi el taimi el watu ai o te le iloa. O ne taofi fo I le pe o ne taofi hau Samoa. A lau te talo I le atua. Ia awane I ai sesi o lo atu no. Mau tangata o e alolofa I le atua I sosi atu no. E whalongo mai lo leo. E whano. Sa ili ile tua. Sa ili lo na finangalo.
e whaolina oe malau whanau i le aso Lesona tātou wa aile tala anga o e tutoe le winga lu tutoe remnant number 8 ma le manu malo e to mai mamoe o e tutoe ma le whiau le angelu lona wha SAUNIGA neo launga to e viu le whalewhita whai malona tala Sefuluai malo te tele leo e lua malo ke riso malana Failonga le SAPATI asfitu malana malo satani malana Failonga o le sa o le tau e le va malo i e lua tula i mai male New World Order fa umai le panetel nei fa mai falinga sufitu sufa ai la to te le manu malo e banu malo te mai mamoe ai sa langa o ia o le tupu o le li o le tua fa tasi mai la to o e na ia vala o e na vala uina vala au fe au angelo to tolu filfilia le angelo lona fa maoni se lau fa afe tu fa tasi mai Iesu ile tau Faaiu ma au al bonsa sa mole tunu pele awane ngalo yati oe ele o te mamau le aso le hava noa olo i o lima il pol nei te whapea nei i loo tua o a umalo u aika e tu inatu i ate oe le a tātou te taro lo mātou ta mai o le langi ua whaiwina le whiau le nei taia e mātou te talo i le ngai o i ngalo wa nganga Paia nei e mawhaina ta lepe ina loto ma fina ngalo te kasi e ulu fale lo wa nganga Paia nei e ta talaina ne whetalai ta talo mo le whai mata e nini ai o mata ina e mawhaina mātou i lolo fina ngalo ma sauni ai mātou mo le ola e whawao whamanuia si o mātou atu no whamanuia lau e kahisia fusia i mātou le loto e tasi ma le alofa moni mai le lai i lola viswafa Iesu o le mala au toi nei amen Tari tonu le whaamoe lea ua mautu atu i lau fina ngalo le upu sa Sefuluai le nei SAPATI e ala mai le au ona teitai tātou Faafetai ai le atua i le whiau tāua sa tātou whaalongo ma Faafefoga i ai e vea fo i o se tāpasa ma se toi lu i ai au tātou maua lava le avanoa tātou te mafuta i malana wauna ma le Tatalo ia tu mauatu whaamanuianga le atua le kalesia o ao mai lava i Amerika se ia Paia Samoa ia iai le whaamanuianga le atua whaamanuia Faapitoa le atua lana au auna teita ia Pastor Willie ia o le sa whea ngai ma le folofoloina o awhionga Paia lo tātou atua nei tai ao le ae tulai mai la tātou whaiuina le SAUNIGA i luna viinga wha se lau Sefulu ma le valu le PeseFou e pele oe e lo wali
tātou tatalo. Lo mātou tamae o le langi, mātou te oli ma faafetai, I lo alofa ma lo anga lelei o lo malutia I pea si o mātou nuu, si o mātou ekalisia, si o mātou atunuu. Ai le ngata I leo lau whanau I so se mea. Na mātou vi ia leo lau fio le nei SAPATI, a mafuta atu ma oe ala I SAUNIGA teitasi. Tau ma whaisa tani a tau fia, lo mātou wanganga tāpuai a te oe. Ai mātou Faafetai le atua le nei ala leo, po le nei upenga te whailangi. O lo e te talaina e mawhai ai na fesotai lau whanau. E mawhai o na whetu whai ai lau whiau. Ina ia saunia o mātou tangata mo le aso tele te fio mai ai. Le nei a fiafi, o lo iai nei o mātou ainga o lo ui vanu ma fita. Lo iai o mātou tangata, o lo iai a venga o le nei soifuanga. Ai mātou te tuina atu I lātou iau a au ma le mātou te talo. Lo mātou atu ae. Pa I mai le langi la vea lo nuu. Fusia I mātou I le loto e tasi. Le nganga e tasi. E sa ilia I a te oe. Na ia mausali le wha moe moe. Wha tasi e ma oe le ola e wha vau. I le aso e le oto e mamao. Ia vi ia lo suafa Iesu. Ia vi ia lo lava suafa e wha vau lava. Amen.